Whatala whatu nei tai a whau, ni matango while lofa maleanga leo le tu o tātou ni mai. Nene aso lua, e laso whapopo for tātou wola. O te manatu nei tai au, mo mua lawana si ilvi inga ma le whaftai le tua. Ona olona lofa le whatua o ia mo i tātou, te leo temi, ia tātou te momoe, e tātou whiala mai i whanunga, whiwhia ma le hanga whiwhia ma le ngang whaftai, ona olo to mo foito wola to soifua ma se ola ia na manatu la ia le si ile val faftai le tua ia le nganga tato pukalame nei yaso mo fortemi tato fatasi atuai ia ma le fionga le tato norte sai Samoa pe fo tato pukalama san o le faina au ai mai le fionga tau sala ia po le sunga fai ai un nei tai au ia ono tu langa fo le mo fo le malosi e le manatu ia tātou te maua se poklame whiwhine tāo ia ele o foi whafsota ia te foi le fionga le atatanua te sā po le KFM Samoa le tātou poklame o Maleifua-Mai e mua pia o na whātalo whātu alo ia e le pa ia mawalungo si o tātou o tunu mata mai lunga o whenga to tofi le tua maroa to whale tua ia sungai whawhenga inga pia foi ia lupe whaalele o talalei mao whaalupenga ia pia foi lea fionga lea mamalu o tātou malo fionga ia tuimile i whano ma lea toa sula o vi le lua ia mani masiofo i whaatalo whatafole pa ia maua lunga ia inga ma lato tama ma tama foi ma lato inga pa pia foi le sa whainga sa moa le pito i luma ia te oetu mumpule i tu au ma lataua a inga i le tai ma le waa a fonti ia tena ni fo tato motu mai sae te fiolo fionga kovan sili malo masiofo pe fo te whainga malo amnika sa mona malu lea ia wala vasua ma le mai whanua fo mai tulangi sa aule masale ambua ma le lau niu na sae lua nea fio whatui ma la au na mutasi to whale ula ma upu ia te oe le motu sa o pa ia ma sa o sio tato watinu ia le ngā whatau lima ina pa le tulanga i tu maula vasio o mai i le whapabau Tātou pokalame whanga solo nei aso, ia, lewa whaatalo whalo ia tu fwoi tātou pokalame, ili ni tāo whauma le matango fie, tātou fwoi sa tō maua se weekend, fia man mia, tātou mta upu fwoi sa tātou tatanuai fwoi, ili vai aso wa tua nae ili aso sa, ia, me se fwoi ili pisi lava i aso, ia, whai lava si na onga mta upu o iei so tātou whaatatanuanga me so tātou atunu i Samoa whionga te sili a tuna epa ia papia fōi ale le whionga i le atatanoa te sā i le manatu ia le a tātou musebi ingo le atua ia so tai atu leo le tātou tu stala i Samoa ia wa fuini mea tātou te amate nei aso mo fuini mawhawhonga nei tu matau le tātou waso ia fa mo mua na vale tua mo mori o ngalwenga le mo nei aso mo le li a me te faia ia e te mafo fo lava mo mori mo le li ngona fo ia la mai tau ni se ala mai fia ia ni se ala mai tele me o ia mafo fo ia ma ia le mo mori mo le li fa pe ia wa mo ni me o faia wa ni mafo fo ngo le faia fa pe na tu atu do mo Yesu do fatasi mo le li ni aso te nga mau dunga lava te tonu ia o le tamaya tusa fae au fili ia malfaltua ia fasau ia o le ne tama o tusa ia o fa pena na fa taulia i mota ngase i New Zealand i Christchurch ia e manatu ia o tama ia mo le malosi te fa fo e le tu lo malosi a pena au na matalo tu ia te ia wa se manuia fa na ia me se ainga me se foi na tātou tangata Samoa whangia le tua te whafoi lo malosi o mai tala lo whapena o na to e foi al to ina ia ta tonu po nei po tai au ia te mai tua ia lafta lenga tusa po lo sunga tusa fae au fili ia ma pena foi fale tua whapea foi le fionga ia tui whaasina fua vai lili ta vau ma fale tua i New Zealand ia whaamalo lava ia te oele to ina ia le tu foi nei te mama tu to maftanga ia papia foi ia le tina matua ia na fale
a saipele kome saipele mai o i Melbourne i whapea fo'i le whionga ia tuala a whina le mulipola. Ia whatalo whatu tātou pokalame, malo lava i upwhala ai au, malo fume upwha malosi, whapea nā lava tātou au nanga nisi, tātou ni sunga ia whaletoi mai i New Zealand, i Wellington, ia whatalo whatu i lau sunga whaletoi, natu lava ia mo lava e oele malosi, leo whatasi mai tātou pokalame nei tai au. Ia ina manatu maulunga lava, le tātou wō se vi ingo le tua, so tai atu leo leo, i tātou tustala, ata tanoa, ante sā, mai o e Samoa, ia leo fōi wa, whatasi mai fōi i tau moni, whano, tai a manuia to le fua mali mamalu al pokalame, whatalo whatu Utah, Spanish Fork, ia, kua maluru ale ku, manguia le vai asu mfufuanga whapena fōi tau moli, whano, ia pui le au ni Moses il Koviti, le whtele atu mo tau ainga atoa, ia pui le lei, o nei teimi, le whaaleango lava le Koviti le wasau, ia whaifosina ma losi fo o aungo nei whaamai, ia leo tato whalongongo fo i lava i aso, pian sau noa le whionga te sili atu le epa, sai lele maria le ngoi, ia whapea maitala ne tama o se tama lava tato te fifie whanongolongo ai, ia pe ima mo tato whanongolongo le o na le atua, o la lapatai me pe tato, pi se malan le Koviti wasau, me la lea, tau mori whano, familia lava le atua, ia, manuia foi tato whasinani yaso, sunga la ka arona, via le atua, to le fua, ia sui fua manuia, whapea foi tato insinia ia mai, ia whapea nā fua na kutumoni atu i wompa anga, whaptai lava la ka arona, sunga ia Bird Joseph, ia pole whionga whea mansina, whatalofa mai o i Amerika, whatalofa lo whionga to le fua, whionga ia atanoa, ia vi ia le lima nuia tātou pokalame, nisi na wompa anga o whatasi menei tu la, Mike, tamis tātou pese vi ingo le tua, ia so tai e tu le Samoa mo le whionga ia atanoa te sā, whaftai lava.
whaafonga mai le vi inga o le atua me le whai pesa le sina le file mu. Ia, ma le whai pesa le sina le file mu, le whai pesa lewa le tātou poklame o le maoto Samoa vi inga o le atua. O le mea tatu whalongongo atua i upo nei pese wha mai ia whalongongo atu ua fasiri mai Yesu. Oisore. Wha mai whalongongo atu ua fasiri mai Yesu lungo vinga ua fasiri mai Yesu ia tātou nei tai au. Le ame fasiri mai Yesu ia tātou nei tai au. Ia, ma whawhau lava oe po le ale fasiri Yesu mo oe ale upo na le pese na tumua mai ai wha mai. Ia whanongolongo atu, lungo vinga tātou whanongolongo atu. Ia, ai fasiri mai Yesu. Ia no foi oe po le ame ho fasiri mai Yesu ia te oe. Ia to le foa ia mo fasiri mai Yesu ia to le foa. Whamanatu mai ia to le foa. Ia o a mea e te tau na whaine nei aso. Ia mese fo i mo le lumanai. A mese fo i tiute longa winga. O a umalawa tiute ia te oe. Ia oe te whatamala. Na o fasiri mai Yesu. To e whamanatu mai ia te oe. Tātou o ta mā, matina. Ia se tala whate ta inga. Ia o le fasiri mai Yesu. Ia ta mā matua, matina matua, whapea mai. Tina ua momoli whamonianga le whanau. Tina ua e manatu ta talo, ia e whamanatu atu i tamaiti. Tina o haungon venga ia whai au te whasoe sa ia ta mā. Tina pia se whatei ta inga. Ia whapea fwoi leo fasiri Yesu. Ta mā ia ua e whamanuia le whanau leo whenga renga. Ta mā ua e whamanuia i whanau leo ia onga. Whapea nā lava pas whatei ta inga. Ia na whele lea whapea ta mā ua e whamanuia ia tina. Peo se whamanatu. Tofu lava tātou mo le fasiri. Ia, whatalufa atu whai tamai tai o Paula Banks ma o Christchurch i New Zealand. Ia whapea fwoi le whionga le apostolo. Ia Clemete ma lima patolo. Ia marola vasoi fua malangi manuia. Ia te olua mātua i New Zealand. Whaftaita mo le pese o le timai mesi. Ia pātou whanolongo ai. Ia bi inga o le atua. Whapea ngā una delegate mo ngalwenga leisa. Whai fwoi i le tamai tu le epa. Ami ia fwoi tu le epa ia. Te lea ngalwenga le lei o whaaria. Ia e le o mai le teimi o le atua. Ia whatasi me fwoi le tina ia so vale whalaba au. Ia matango fia bi inga o le atua. Ia praise the Lord. Whaftai lava ia te oe tina. Whaftai lea ngā lei alo whtele atu. To ina ia whalaba au tau maia. Mo pe ia le marosi. Ia whapea fwoi le sunga ia baby Fredden. Ia tai au manuia. Tai au fia. Ala whae mai i whanunga malu ne tai au. Le fia ma le matango fia o le atua. Whaftai baby mo te whatasi mai i le tātou mawhitanga ne tai au. Ia o le pēna whai atu. Ia lewa so tai atu i Samoa i le whionga le atatanoa te sa. Ia mo tātou pokalame leo to vai atu. Ia lewa atangia mai le ata le whionga le atatanoa te sa mo tātou pokalame. Anisi nao paanga mwhain tātou tatanoa. Ia pui upuna le pese, fasili fulava oe, ia fasili fui oe, ia tau le lea, ua fasili mai Yesu, fasili mai ia whanongolongo atu, fasili mai Yesu, ia po le se meo fasili mai Yesu, ia te oe, ia na oe doa e, whai a oe lau tali, nei tai au, ia pui se whamanatu ia tātou, le ame fasili mai Yesu, whapena whai tātou ia na mōria fo i lava ia, so i tusa fo i matulanga o Faith Pages, ia na o fasili atu Yesu, ia te oe nei teimi, ia po le ali me tau na whai, whamanatu i Yesu, ia le ese panga, ia whapena na sauruma, whamamaya mea, mawe ese mea, tātou malanga, wan maua le matamuri, a fasili mai Yesu me whai, ia whai tātou foi, ia e o penanga renga, siaki koviti, na o fasili atu Yesu, wa siaki lau koviki, ia na whaide Yesu, ni la wale sia kilo ko vikinga o le whenga renga. Ia, o whapena tātou. Wa ingo whalau, siri mai Yesu. Wa ingo whalau, i o mana ingo whalau, siri mai Yesu. Nā me wa ika ne kai au. Ia whapea while, ia mālo fo i le mai Yesu li ai. E le mālo ki Apolo. E mālo lava oe. Ia whawlavi ina wa tata la fuar whai te toa te Apolo. O fisili ia o ngā ia. Whamai ia whanongolongo atu. Longo mi tau ana e whanongolongo lei. Ma te toa. Ia a fasili mai Yesu ia te oe nei tai au. E fasili foi Yesu i sos tangata lava. Tangata lei, tangata whale tonu. Ia wa tātou malava o uso. Ia makuangange ia Yesu.
Le fo te lo nei tai au, ma vai atu fo istulu tino, ia le whiunga le ata tanoa te sa, e te lo fo i lau fo fisili Iesu, whanongolongo fo i atanoa, o fisili fo i Iesu i atanoa, wā mai o nei tai au, e mantuonga alwenga whai, ia wha mai mea, wha mai le sanuranga atanoa i Iesu, ia lua o mana fisili mai, o lo tari ate o Iesu, o le lau tanoa tu oi, ia au se taria ia to le fo ia mela le lawa to e motu matato ko motu matato ko ia atanoa i Samoa ia terminei na to e vatu stato pese mai fa mon te so tai tu lava le fionga ia atanoa mo tato po kalame masal Sei fa'a che al baiare fa'a no fotupu i se fatamo e le almana Ola le ala i funga la almatala Ia fa'a e ina le upu liu tino tangata Mai o se che ole al papa E passa o la palane le mai o tanata E ola le upu o fai tanana Se ua mani e malo ma passa o na le tua fa mai o le upu wa le tino tangata ia fa tai lava rona ia so ane nei ato le foa o le na ai o le na foi e fai le pese a fai e te le mawhaia se mea fesili ia Yesu ia praise God amen e talo falava ia o le nganga na au finale o le tato pese ia fesili mai Yesu ia a fai te le mawhaia se mea ona fesili lea ia Yesu ia o te loa e fesili mai Yesu ia te oe whamanatu. Ia alo alo o mau pusa a whina le manatu wa le sisi mea. Ia le alau whai mai le sunga ia arona mai oi i whina le New Zealand. Ia fesili loa ia Yesu. Ia whapelo Yesu ia e fesili so o mai a le anavu whamanatu pe ia te oe. Ia whai mai lola ia Yesu e mo ina vai e te fesili mai ma whamanatu mai. Ia o mātou tangata vai vai. Ia na e tila fia o mātou tangata vai vai mo le Yesu ne ai
to te maralosi lava, a o tau lava tau mana o lava to te vai vai. Ia whapea le tala tangata. Io e Iesu, o mātou o tangata ang sala, vai vai, mātou te sepea. Ia, whapea Iesu, ia wale le, ia, na e Samoa ia. Ia, tēnā tātou e no whawinga nei mea o le Samoa, ia, o le Samoa, o lo to e nofo i lalo mai, to e mawhau, o ani mea o whare tonu, ia whapena ana to e mawhau pēa, ma mawhau pēa. E nei whanonga le whia mai la nganga le ia. Oe, leo to e motu tātou fseta inga ma le whianga le atatanua te sa, ia tō pōwhale tonu tātou internet mai Samoa. Ia e te loa, ia asa vale, whalavau, whatalofa lau whianga to le fōa le sunga ia mai, whianga ia atatanua, whamania le atua tātou poklami nei tai au, fōu mai de li, whapea fōi tātou pāanga māsani, whamania tele le atua, whaftaimo whamanianga, ia Paula Banks, māno soi fua ma le langi, ma mai, nau whianga, ta pau whasinto le fōa le whianga tau salam, tātou poklami, vi ia le atua nei tai au, whaftai fōi Paula, ia whai mai la karona, amene, and amene, thank you Lord. Ia, sieni se loti ese, ia mananta talo, ia mana blue heart, e tonu, tātou maftanga, pi una tatanoa fo il tātou maftanga, i lungo i whenala le YouTube, a me se fo i Facebook, ina mamai al tātou pokalame i le aso le polo sa, pe a tō le le tu la, ia o nofo i lunga fina le siaki le leia ko mengi umalawa Samoa i pe to whani sui sa iai ko meni fina le le wha alo alo ia no tango alea ti lit uma mono ti lit ngo kang lea to e poloka uma ia tango pu e uma aka ko mengi ia ave ku fa le kongo lo faila e iai le temi e to o tu ai fa so longa ko meni ia no ulu ai deo tangata sa feita tato pokalame ia tangata e whiita se tala e whia to le fōi lunga le ea. Ia te mana a tāwhi mane me uma ona e tāua tele lava mole anga i luma. Pei ana whai atu al tātou pokalame. E leise mea vesia i lunga al tātou pokalame. Te mana a ese lana o mea whare tonu. Ia le lewa mō mai tātou fsota inga ma le whionga le atanoa. Atanoa, ia awa uputa mua ni aso. Ma tō whaasoa e fōi, ma mō whailangona le tōna le tai au. Ina whapea ua pesiri mai Iesu. Ia, o te loa, nawa ia te oe le tali. E whanene manatu mawalunga i tātou mawaloto whi whamangaloa. Ia tala nā, sa tau lawe e se uma lava. Ia au suafafo i oina mai. Ia o te lomu mo suafo whenna le se a fake e le sao. Ia, en whamarurua tu whai alo ia o tō iwa vea se tōko meni mulunga tātou pukarame. Lea i, e le se ita tole fua, mo le nganga lava. Ia tele ni mea anoa mani mele lei e whaitau e ato le fia fo i whamangaru mai to le fua o ni mea fo i e tatau talai ia whainga lava nau mo whina watu le lapta inga a whapea fo i te hawhaina ai au le matamata mai fo i le tātu pokalame e le woni na wala na e watu e le whapea ita sesi e tatu wō lunga o le Samoa malama ia nei teimi a tatanoa ia le mata upu nei aso Whatalofa atu ai le pa ia, mawalunga sa tātou nufa mai whanonglongo atu ua whasiri mai Iesu. Ua whasiri atu Iesu ia te oe ata no ni tai au? Ia, whaatai nama tole fōa ni tai au, ia pere lofa manang lei o le tātou tapa au le langi. Ia o le tātou nao nau whasiri, leo tātou au lia mai le ni tai au. E le langi mamā, le soifua maua, leo whionga tole fōa le tali alea Iesu. Whengo fia le tani e Iesu, le mai ai tai a uma. O le whanguina le oe, ia ua fuafuanga o le aso ma le aso. Ia lava. Ia le oe la ua mai le nei tai au, ia ua au mai le soifu o le tātou o tunu, e le ngato au se tālia, nisi vaengo le lalolangi. Ai whapena fuisa mo nei, mātou te whatalofa atuai i le Sua whamanu Iesu ke riso o tātou i whaola mo tātou proklame le nei tai au. Ia malo le soifua i lau whionga tole a fua tu sai ma le nei tai au. Ia le ngata i lea o le autustusi o le tātou proklame. Ia ma tele o le tunu o lo whapena. Ia o na vea pea le nei proklame ma ana pa anga whaalongolong ma whaafonga iai. Ma nia le tai au. Ia ma le tai au.
ia o mai le nai tu le vai ia to le fo le tai Ma le sanuanga lo fiona le tata nortesa. Ia le fta watu na fai atu sina la ngona fata va al mamad wa le tunu. E me se foi fata lo fa foi panga ma san le tata pokalame. Ia wata nofo ma ta mafo fa. Na umalo le pesele na usu mai le fai pesele sina fide bu. So o mai malisi pesele ta mo le tinu tangata le upu. Ia te mafo fa wala ia. E se mane yo o ta mafa fa nganga. E ala mai ivi ingo le tua. Ia le nana ba to fesili. Le ala wa fesili mai ya tau. Wa mai o to le fua wa mai nei tai fo. Ia le fesili na Yesu le foi na fesili mai ya to le fua. Ina va tu le ya Yesu. Ia le na va manuia fa tai lau fianga de tupu o tupu. O li lau fianga pendise. Lau fianga fa tanga la langi. O o fa ao le karesia cristiano la langi. Le ala va manuia fa tai lava i lau fianga ia po lau fianga foi de tupu o tupu Yesu. Ia matata no ane mai Yesu ma faso solo ta ma faufanga. Fa pe ese le maneia. Ese maneia tangata e fatun tonu mai le. Le na bato foi mutu nga afa le foi temi. Ofa lo waso mo Yesu. E wa ofa tu mo Yesu. Ia ofa mai foi aso Yesu mo oe. Pe de nganga na no ese da tafia fia. Ia ai mo se me ai tu mo se ta mafa fa da nganga. Sa ofisinha foi ofisinha de Yesu ia tama. Po fai o ngā venga tausi, to dia inga venga tamai fai, o lisi tama, e hana maritai au, o li noa po le an mena fai, sa wade nganga o le pai e, sa wade nganga o le whaatare le, ala lave fesili o ti Yesu, famanosi, ia, ai le ai alisi tama, whina le o whaapalapala lava, mena mana ia, le whaamanatu, whamai Yesu lisi tama, wa fai so kui al koviki, ia, ai whamai au, o ngā kui se fia. Ala fe mai ane. E te ofisida tu sesi. La ofisida tu Yesu. E te tauna ave no whatu tuanga i le ri. O ula ngona, mele lei uma, e la nganga na atanoa. E te ofisida tu sesi. O la ofisida tu Yesu. E wha whina e lo la ofisida tu Yesu. E sau e lo mawhawhau. La ia te oe. Le mene na ele upu whina le amusu musu wina oe. E te leo staia. Iwa e misi o whamundianga. No ingo mawhawhau ma le lei lava. Awa te tau mawhai e te ese. Tam fai lava i te alfa atasi ma mea lei. A tata noa, peo le nganga na wefsidi mai. Wa wha tumuria tato pokalame. E le nganga fia fia. Wa mafuta ma Yesu nei tai au. Tali atu nā ma le alu ma whao tele lau whionga le tata noa te sa. Ma rola ma to le fua le tūlanga le leile nai le nei tai au. Ia mātou i sapu nei to le fua. Le anu ai atu i le tūle sa e o so ai le lai. I lona no foanga e pe ona iai. Mata mo fie le nei aso sulu ia le la fie le ai se timo ai malu. Ai malu ia ona o le fato ate ala fo le fito te la mono se temi o le nei aso ia la fa pe na iai le vevela. Ai o le temi ana nei la to o kale man nei o le nei tai ia no tau o mai le frefenga luenga. Ia o savali atu o savali anga I o ile fale o loa fo ile le o Lucky Food Town na ia tantara noa ma nai tangata fo I whaatau ia ile fia ma ori le nei tai ua ma tango fie ma nei le eise timu le eise savili tulanga uma lama na o lo mai tau winga le nei tai to ale le to ale le aise vevesi fo ile le ole ole o nei le taulanga I le nei tu o le taulanga le o lo iai le maketi fo. Ia ai wana o fia le foi lano o tafe so tai nei le tai au tilo atu mo whanongo longo atu e tala noa. Ia o le tala noa le fia. O le tala noa le aropa. O le whawhitai le aropa malanga le o le tua le o tatou tua I tonu mai I le nei fo I tai au. Ia o le aso se fulu ma le tasi le nei o le masina o afo o Januari. Ia. Ia o lona wi. Ia o le mo ale nei fo tau sanga tatou te savalia. Ke ato e lua se fulu aso e a onga le whanau o le nei tau sanga. Ia o te langona o le vai aso le nei le vai aso le nei. Ia o le awhapiana fo I o na e umai e whai a onga. Ta pena ia la to le sona
ia aua fo ile amtalia o a onga o le nei tausanga ia o le tūlanga le nā fo le whanga e tia i le nei tae e le whaiti tia i le viinga i lo tātou tapa au i lani ia o lo nā whamlona le wa mai ai le file mū mātango fio le nei tae i lona le malonga ngā lofa o tātou tūwai mai e le nei fo i tae au fo ia o le nei tausanga o tele ngona ia e tele fo i tausanga o e tele ia le wa umal sful mantasi lo ina to tol se la fast food wasole o le nei tausanga lo no na umil tatou penga malanga ile i le nei tausanga ia tātou tele o i loa a wa le melna e whai longa fesili te le ale whai longa fesili le nei tae o ana ma foi ma o le a tātou tilo iai ma tantanga i fo i tātou tuno i le nei tausanga ua tau amata o ani me o na tutupu mai mai tau watu i le whamatalanga fo i le leo ripoti mai whafo lea o mai ia o lea ua ani ia e mai fo i le ia le fo i le siama fo i le leo le o le koviti e tase ane o le koviti ia o le koviti ia o le delta le singa variant foi lele ia ma le omicron ia ne foi la usau miltai au titi lotu la fo fe mai ia scientisti ma o la fo to ia le si variant o le a fo i le fa mai o le koviti suluiva ile o mai na ringo a fa me la o ia le si o lo wa fia ele ngato le omicron ne fa to asau ia ai fa pena fo ia le delta le na mata mai India ia na fo i ia le si lo no winga e fo ringa mai o le lava o lo ola pe lava ia le siama le nei a lo no winga e pe fo le fa no ava ia tu le ava ia tu le siama o la ua maua mai ia i lesi tu oso mai lesi tu so it's gonna be it might be a tau mai tau watu ia ele ngata ina tupu pea ia le afo ile fa mai le nei ai ora ele ia se senga foi le male i tu inga foi le sui mai ona lan e sui ona fainga tu mau ia covid io tu mau covid ia la su pior ka no nga ne manga oile ia le afo ia covid foi le o le fiu le la lorangi ka su ele le afo ile le tonga fiti au ngale sui ia cheshire covid ia uila mai lea manea ai fa sai ane lo fole tua boy today le fo ona le lava o lo maru pui so tato o mai fa mai o mai la e mi nei le lo pui so tato o ia o ta fe ai oso ta fe ai oso peole pipisi na ia toto oi zo ia mo ka ke dei fale ton le fale ton ora i Samoa te le fale ton ia le te mau atu fa pe ia e si farfinga runga i Australia ia fo e fai ale testa i so e fai ale testa i so ia mautinoa ia awane ia se pepes o no mi o la fo e alu le tau fainga tele to tonu Australia mai sia tunu i le tau i o le fa fita uli awa o le tulanga le na le olo ia e fa tai ai Samoa ia mo i lava o le tatou te ai sa o me ia na amata mai lava le tau sanga tu yon tua ia le o mai le fo le tau sanga le nei o le toi titia to le lua tau sanga o fea ngai pela langi ma le fa mai le nei o le covid ia o tele mona ia e pe o le tulanga le na ai sia ne le fa tai le tua i lona lo fa lona le nei tau ia wa tai mai le soifua ma le ola o le tato o tunu ia le wa ia mai ai ia le nei tau fo se fulu tasi aso amata
o le nei tau sanga whaulua a whe lua, lau whionga tole fo. Moni nei sanuanga tata noa ia o peo le aunga lava nā pena fisini mai Yesu po tā pena Samoa po tā pena ia o susu inga ia maneia ia e o atu le COVID i Samoa ia wa malama le Samoa ngal sui ma le jesi le COVID ia la o malama le stato atu nu ia me le faftai le rofa le ngang le tua tata noa o lo famanatu me pe ia tātou ona sila mai le tua e tō lai titi lava siona nuu musiona ainga i Samoa e le tō tele ia le mamalo le tunu e whapea le Yesu ia whaatuwai lava no o te koviti o i si o mātou nuu i Samoa e me se fo ina ia uso mtu whawhino tala Yesu le te whai atu ia awana i wawe o nei tō laiti ne me ane wan latu le koviti ina whaamutia le tō tele o mamalo le tunu ia o ngona fia na o musmusunga na le nganga pa ia le voi whaatalo mai le sunga ia aso vale whalawa au toi amata se isi am tanga fau tātou pa u whaapei o se popouni e pa u ma toi tu ai awa tātou te pa u il pa u o le mosu e pa u ma le toi tu ilunga ia vai mania finu ngalo le whaatua le whionga ia whalawa au tau maia ia tātou pa u po le pa u o le popomuri e pa u ma to e tu pe fatu sanga le mo le te me fa longo i aso ia e finale e fine soro lo fo fine ia kia il kamalo ia fa longo ku ki ku le kamama ki nga o ma ku ni kamalo fa ngua sila ka mo soro fin fa pero kala ko inga le i senga kari ia vol pole o le pa u o le popomuri e pa u koe mo foi sesi ki no fakas pio i le koe fafangu me tia ule na ngā upule pe sau no aida fionga le whale tua ia so vale whalawa au la ka rona masala ua amata o na whalai pan keke na mā keki le nā tau te whaunga ina le internet a tatanoa a te sa haha mā no lawa i lua fionga wā ngole whai main matu sanga a makalonga whalai a pan keke nga a makalonga pelo internet ngai fala ia ke makilo le no matua i nga telefoni sa nga sunga ya la ka rona mai ni sila Paula Banks fa mai tayo o Paula malo lava le usu atanoa tau fai di ia le lofa tatou atua patalo fo tatou pa nga masani ai mese lava au fa funga neta au ma tatanoa ma Paula nafia tatanoa e mai ia netina e tō turi fu lava e tatalo mo tatou pokalame e se lo fia ma lo whaftai e tatalo mo tatou pokalame fe mai mo se pokalame ia no folea e le ma fu ia tatou ia watu ia mele lei e tatanoa langa le tatalo le mamaru le tunu tatou pokalame e o se me silina ta fia fina le o lo whapena na tapua ia o whaiva tatanoa ia me se fosi au nonga vai tatou sini Australia o lo tatalo mai vasenga ia e le whai ngofia ia e le mawhai e tupe o no totongi ne meo tatalo o tatalo o le me sau le loto ia a whanongonongo mai le a whenile nganga o le atua whanongonongo mai le atua o tatalo atu nisi ia tate ni whanongo na mo whapeo ta taro nisi nei meo pokalame e amata noa manetina e whametole fua e kuri vai foi lava e kakalo mo le pokalame e ai teimi e se e tatu pokalame a tatanoa a me se foi tatou nei sini Australia e ai teimi e lui e foi le nganga o le tia Apollo ia whapena foi ona ia a marosi te talo le tatou maftanga wai peia na tawhai atu ia mai Yesu ia e whapena lava ona e whina le alofa atu le lua tua oi e pei lava oe ia te oe nango vinga e mana mia futa talo ata noa ia e mana tua foi oe pe a whai taru sanga i nei pe a foi o whanonga e te talo a e nuu e taru sia umali tatu vasenga taru sia foi lau fionga o nā e whamanatu mea tatou me i e se roi i ma le tūlanga na a whaatia roi tatou sa
ia whawhatai lava paula mo tausanga le tātou pakalami, whawhatai le tatalo. Ia upulasi mawala mai moni, Maleifua-Mai, lau whionto le fua, man tausala ai nuu, sunga ia mai whapea fole whionga le ātata noa, whatasi, le atua, mo tātou nei aso. Ia, whapea foi le whamanua ii, ia manuia le soifua manuia, no whionto le fua le sunga ia ai nuu, sunga ia mai ki whatara foi sunga ia ātata noa, mo le nei tae au fau manuia, mafuta mai au kinani, nei. Fo i le vi inga i le atua, ia whamanua i lo whapenana mafuta me au kilani. Whaftai tele lo whionto le fua, sa o le leisa nanga ese le matangofia a mate lau waso ia Yesu e umanuia, e uma, ia e te lango ino fo i le fia mani o oli ia nganga pa ia, sa nanga paula, e mori atolo whaanga ia tusa, wha e fili, ia malwharitua, ia whaasau, ia po whaasu, ia whapenana, maua pēr mānosi toi ina, toi maua e fuilo na mānosi, mtātu mafuta i pēr, tele, teimero mea le tua, awat whaavai, loto tele o e tamā. Sunga ia kilimete 5 pātolo, le whionga le apostolo, whatalo whailau whionga le atatanoa, vi ia lava Yesu, le angalofa mana, ila ni mea lofa, o ni mana vaola, i lua whionga e mesifoi, ni mamanu o Samoa, whaftai lava lau whionga le apostolo, kilimete, ia se pale falavau, ia aua le pau o le mōsui, ia mai e pau ma le toe tupu vi ia le ali, ia nala o le melanga ka o le mōsui, nungone ngiu momua, pesa o le whai mai ia inu u e pau ropa, ia Pio Wolofanga Trish e Sarah, good morning. Yeah, everyone. So for manuia to whionga, yeah, moto Samoa vi ingo le tua. Whaftai Trish. Yeah, whamailole sunga ia whamarwai, o le vi ingo le tua, e whafoi awa olona lofa e le uma, pe ngata ai adu lava, e o i le whawavau, mawhana whana pea, e pa i mai o le mana o le alofa, o le tātua tua, mo i tātou nana whanawang sala, whapea foi, ia ma tātou polo kalame, whaftai lava, whamanatu. Waile tele o musumusunga Yesu, tele o fesilia Yesu, ia lau tali maniwasenga, le fesilia atu Yesu, ia tali maniwasenga, e le whapera o tole fo Yesu, a le fesilia atu, ia lau tali maniwasenga, la to tali vina le tali le ngango le li. Sunga ia si tangata, Ellen Pans, mai i New Zealand foi, mai tai au manino, vi ia le tua, so i fua whapopo i le moto Samoa vi ingo le tua, le whionga telefon, le whapena whare tua ia i nganoa i nuu, le alo te sa, i nau sunga mai, whapea fwoi, Samoa whafonga. Ia, lewa tari mai le wasenga i nau pisili ati Yesu a tatanoa, ia, a lewa ta uatu langa lea whapea o nisio whawhenga renga. On mato whawhenga renga a tatanoa, ana nafi. Na mai anona tatanoa nafi. O laku lo whenga renga, whailau, lau test, o lakunga, whai mai. O kākou ke mine i tole fua, e test lava ia so uma. E uma vile tatu po kalame, e wafole whailau test. O ngofongofo ar ke mine ngā whai mai ele, ne whawhinge. Bakuri mene, ia kau whole whai kulau wasa mo, whai ia upu isu ma menga, ia kuaku dole i lele, ni me whapea. Whai ai maua urko viki, whapea, whawhi kai lau, maua voi lau fia. Fiku aso. Maua lau fiku aso ke sau e whaisile le lei vinga le. Iwa lei e popole vinga le ia tele pārangi. Maua urko viki ia ngā mailola ia lea manolo. Ia ar Samoa, e re hai. Maua urko viki sa le waisinga vinga le koko e whai. E ki nganga mai e whai lava. O lalau ke aka whaapea, lau ke mawhawhau. Po lala unga vinga e whai pia whaapea mai ia. O le e vinga le. O le maua o Covid, no ina ke sau o walu nunga pe ai lunga ia o ngiura ka mai da ngi mamango. Me da pa fa ia o walu nunga ili mai mo la ngi mamango pe ma wale o ngi uru maro fale. Fa pe ia na benga ka unga fai pe fa pe mai. Ia o sau le pe ai lunga pa fa ke le kipi mai da lo ngi la ngi mamango. Ia wa foi la e mo wala ka malo si. La ke longonga la ka kingo la ka ke malos ia apio mafo faunga al me siling fa ka wo de nga ka finga le se longa mo o nga le failo test on me lo wengi
Ia o kera kua ngafi, e maua le se lau fix fulu ka ngaka whainga renga mako kampangi. Mua koe o marifale, maua le ko viki. Ai le section o ke iai, e koa fiku le ia uo, wo le fale le section o ke iai, e koa whaama ko whainga renga ngafi. Ioi, amere koa kere. O le mea ngai siri inga o ngau aka, sole, ar koa kere o ngaka mua le ko viki, ai le ingi fō ringa vinga le tanoa, e laka vai a koe la malos. Ioi, e karukano mea nisi sainga ngai a wangafi. O ka ngā vili nunga lo whamarama whapea pe ia rawa saureri i wa mawar ko viki. O ka ngalea vili o karukano mai kukongola o kāware. O lakura siakia o whak. A whea e ruru kamanenga o vai o la whamai. La ua maua e positive i. Wasa o ale kāranga o lo whamarama. Ia, o le mela ngā ke vai e ngai. O le ko kele lau ka ngaka le whiwa i mari whamai. Ai lo i inforinga vai a tatanoa. O le ka ua ngā whai o mengi o test. Ia, o mangia foi. Sa au karo fa pe maua. E maua ngia ia sa roma fo puangi o ngol venga le leise so fai fa ma leo mola ka so off. E ki un fai mai. Ia, telefona leke negative. Ia, koe alu koe whainga renga ngafi. Ia, koe whainga renga whianga ngafi. O manga va mai. Ia wa kāle valu le po. Wa mea ngā kāle whainga renga. E se furu lua le eku la ka ke whainga renga ai. Ia, koe sa rulea vawe moi a wata ko pokalame. Ia, o le mena ngai leo loa e si o vaenga. Ia, le kena nau keime ke awai e ma le aina. Wa o lisi ka ngakre e lisi pe fulu lua su whakau sanga. O ke awai mai le whare. Ia, o sa ngere whare. O la wharola i o maunga luenga le iai. Ia, ka mawhawhau lea. O wheme mai le manosi. E mai le tamau langi. A wala wha vai vai. Ma wala manosi whai. Ware keimi le vai mai e le tua. Wha marunga o e ua e ngase pe ua e mai. Ia ka unga fia, mawhawhau kara loi, ia, lakule loi, saule loi, nunga e whapupuku. O mai aso whare kongu peke mai ai, ia ne ua mauku leilo a inga. Pia le kulanga na maneia, leo e ta ua kulanga le koviki. Ia au, e le lei tele, o le lei e te au, mauki ngoa, le kilua ngā lue whaatasi ma tangata, e leo a fia whaamai. Ia whapea fo i te mai. Ia ka sauna ia le whaiaka ngā ruenga le whale. Au fwoi ke adu fwoi sisi mea. Ua fwoi le whale ma whaiong ngā ruenga le whale. Ia maup le whale. Ia anu moa whale. Ka penga kua. Ia kero ngā ruenga mākong e Euskaria. Ka iro fwoi ko ngā ruenga le mika i mea tanua. Ko ke le moa mako ngā. Ke le moa mako ngā ruenga e. Ia peo whaapopotu nā pe weta. Watu langa lea. Ia loke aka o ngafi. Ka rusiera o lakungi. Ia whapea mai tolefo. Leo mau oi. Ia o sa role o pe alo la ke vai au ngiu ia ka kawanga o pe ke kipi mai la lo mo au la mo manga. Ia ta la tu le ia mato ne ta no. Te le lo la ia mato i New Zealand. Wa le tu si me se si ta mai po a mai la to New Zealand. Fa ma lo ni ia fa ta lo fa tu ta to pa anga tu si me se lava lo fionga le fa ta ta nei pokalame Maleifua-Mai. O fionga ta no be se fo i ia so fa poina le tato waso mai le tu tato te olai Paulo Banks of time mo fa ta lo fa sto ina o tusa ma fa asu lo fa no ngatu fa mania tele le tu ia te o fa pe foi le tausala ia o fe ia tato tausala ia tato tausala ia caro sia de mo tato tausala covid ia le mo wa malosia sunga ia inu ia nei taiau ia bangala vai ia Mike ia matolefo ia o le tala atu na ata noa e te fia lava e te tufa ia fia foi tato te faso ia e fa manatu wa mele le fa pe le te le foi na le fia foi o nisi fa pe mai o le moto Samoa vi ino le tua e tauna tala noa me fare lot ia a le tala noa me fare lot wa ia ono ni mata o finale e ona fa inga fa na Cristiano le ma funta tano ia ia ana va pena le a fa ina for fa na Cristiano ia e te tau tato pui ia ile ja te tau da to te pui ai ni me fuina le Cristiano ala sa we fa afia le moto Samoa vinga le tua ma le petia Cristiano tato e te tau anta to te ata noa te tau e le pese fina le tu le esse
tu le ese lo inga a mai me fare lei e le ia le mai tami mai au kafa ai me alu o e wana sa tonu tato pokalame a saula tonu tato pokalame tato tam faine tu le tu le ese pe na nganga na de fa pe dis fa mai o pokalame ne fa me o mato sa movi ingo le tua marco FM ya o me le karango mai o sa kan ni ai o le ku le se sa kan ese ko ku dei ese ku dei en volta sa movi ingo le tua o le sili fa mai Yesu e fa fe lang na do fatu a sa me o fake pages la na me fai e fa in volta sa movi ingo o la me ta no fa ta to ta no o le tu le es le sa ta tu le es fo lava Yesu ia o tala mai Samoa fa in na le ta to polo kalame ia o tata nonga nungo finale o pufai o malo tat whanongo tu e lele lei awa a lele lei mo o e lele lei mo tatou e a on tatou mai e tonu ia whatata noa whamanino whamalie ia tūlanga se le lei ia whapena pio le mea nā le te mawhawhawi ata te noa le whawi nganga o nei mea ese tatu nunga e ma nei anava e tale tonua o ia Yesu sili mai Yesu e te oe o nalo i ai lea tamai o nalo iai musmusunga o nalo iai le alofa ia nalo iai le atoanga o le tatou soifuanga ia le ia tatou lima tatou afa tamala mafua ni tatou pauleanga ia le ala le isi tamale ia tusa ia ma le tina ia faasu ia ni tama o faatotolia i le maota gasegase ia te loa ia masalupu te ai tua nei ia tasi o tamalo faapena tatalo mo le tatou pokalame pena fai atu tamaitai a Paula to tuli ifo telo fa pena ma da to senga ta tanoa e to tuli ifo te me fai tau sanga e mana tua mai tato pokalame o pokalame ta talo ai maftanga ia o le fe fa tasi mai fo ile na fionga da apostolo te lo fo le talo mai mo o e tanoa fa pe fo ia a to mai u ia fionga ia futialo ia man mi ai faiva ia tau atu do mo le tua ia lo fangia me fo na te lo temi te itai te lo lava ma fana lo to tele lava na fo tua pa pena na sao al tatu mafutanga tatu noni te resta tala wo fa so atu lo fifia va ftai da ia ma lo lava to le fo le tai au le ile tu langa le na ia ve eu tu le me tatu noa van nei le tatu ile Samoa tato noa le valu i nei Samoa ia mau te langona foi ona nafi ia lena toi ai umai ngā luenga le malo o te loa la i le nei foi taimi ia o lo o tau ia i le tūlanga foi le lo tāpina pena ma sauni uni ia wai umi foi nei tau sanga le tato whainga malanga to le foa o tua i ngā aso pa pe nei ia o lo o tau mo whai ei whare whainga luenga foi le tapena pena vai ala to por kalame ia fatau no ia tute fo ie tau ave le aso male aso awale meta awale na oi ia ole tulanga vo le se tulanga vo le fa le tonu to tula mai ia fa nga solo pe ia fu nga frifenga ngai le neto sanga o te ale mona le to sa pia ona fai atu ia te la ngona foi ole vai so folia ole amatai ia fai a onga ole vai so folia amatai fai a onga folia ta pena ila foi la to matau miuni ia wale le o mai ole amatanga wa onga ole neto sanga le ai amatai le so to se fulu ia ole masina le nei o Januari ia lono minga ia te le ta penanga e fai te le lava ia ta penanga e fai foi le mole si tato watuno ia male tulangale o le ai tilo ai mese lava to le fo ia pisinisi te le fai na le pisinisi foi le mai lava le a mata mai lava ia fero te mi le fato atapuni le fato atapuni foi le ia foi le ia mati o le tosanga lua felu se fulu ia na sawa lava sa to felu ran matan au temi ani ua leva ia amisa farfenga wenga wata puni foi le isi farfenga wenga
ai faltani malo wa tapuni fal isi faltani malo pa wale me le sa le ai faltani malo o no le sa ai faltani malo foi le ao mai ia tangata mai fafo foi le sa malanga ia tunu fafo ia no mai le isolate i tonu o foi o faltani malo le ia le la sa mo wai le sina se le ni voi le e tonu ia le foi ngaluenga ia male upkeep ole faltani malo male faltani malo a o isia faltani malo mai si mata anga i le tulu ia o tapunia o tapu foi le ona ole tulanga le na wale ingi tangata ta fa foi le e asia tu foi le mo e foi se ni e a foi e tau mo fai sia la tu business a pia tulanga na lo mai te winga le temile nei ole effect you know ole covid le o ia ba wala ni mea ole e fa fitaia ia ona ole lava o aru pe lava nga wenga fo ie ai mi sanga wenga fa vai temi wa le fo lava sa ia fo ia e mo ia le nga wenga nei fa to lu pe nga wenga nei ale fo sa maro ro tele tanata o lo no winga e ai tu ua matuara titi atu pela ua ia tanga lono winga toi mana o mia fo ia le whaangai o ia fo ile lo tamau ai mo le tātou o tunu ina ia mawhai ai o na maua pēr tangata le selen ia e whaatau ai lea whai e whaana velavi o isi tulunga o moha pēna ia ai o leana atoe e ngā ruenga ia o tela ngona ia e vai a fo ia ngā ruenga ile nei temi a tau amata o le tau sanga ia o tela ngona ia peo atu fo ia mati ia o atu ia perila ia o malos e misala te milinei wa o isi matua na amata mai lava ia te sema na umaloa ia o nga fo ilele na umaloa o nga ia te sema ia amata lo foi pai ala to amata lo foi na tilo foi ilele ile fato ngo o fua onga ile fato ngo apia onga me amata mai o le zoto ina pili wa tulanga va pena o tulanga na e vai e tu tama ai ngai temil nei o amatanga le tausanga ia o tu atoa ia le manatu ia o finangalo matua ia awaia ia alo mafana ma le whainga wa o ngole ne tausanga ua atawa mata ia o tela mona o se tulanga foi la na e tatu te tilo foi ia ile ne foi va tau o le tau amata o le tau sanga ele se vai te mi fai ngofi ele se vai te mi fai ngofi o le mesi le atu le la toe amata ngā ruenga le na amata ile sona nafi toe amata alo ia ngā ruenga ia la fa pena foi o toe tafe mali e mai aia se leni mole ainga o te lona tasi na tūnanga le le ia o le amata o na toe whaanga ioi mai ia business ma mena ia mo wai teleni wa tele a foi ia o uma na fa mai la foi teu sanga wa se in mai atu ia le fo to ia nga mai mole nei teu sanga fo wa to le fo ia ole tulanga nga no ta uai ia le nga venga fa vai teni ole RSE le anu sila ia le tau o le SWP ai foi Australia le sa maua mai ese li poti foi le mai le fala por tonga foi le o ripa le langi ILO the International Labour Organization ia tu sia se li poti al vanga na ia tu nu ia ai Samoa o Fiti, o Kiribati, ma Vanuatu. O tunu una pa o awai porkalame ia o ngā ruenga wha temi. E le ngata o New Zealand o le SWP Australia. Ia le o le lato ripoti la le whai mai. E a fo e tasi le malanga tu fo le se temi fo le pe lima masina ono masina. O le tupe anai te ngata nei masani ona maua mai. Tātou ngā runga wha mai tēni. E tu se fulu lima afe fo i le piriota na o le malanga tua i New Zealand e maua. Se fulu lima afe tāna Samoa e maua.
pe ali riula le tala Australia e iva pe vanua fe tala Australia ia ona mauaina ia o le a fo'i o le tupele na a o lesi afa e tu malatou lei o i Australia fai ia latou mea ai ma tulaga fa'apena ae e malia la le ripoti le ua le gata ua uma ona amai ia seileni fo'i i le afa le pe ona toa 15 afe pe valu fitu ape Australia ia ae o le tupele na ku'u fo'i le fa'auna e fa'aungai o i Australia mo latou kai mai e koititia fo'i la le ripoti a lea e toititia fo'i umona to la fo mai Samoa ia le tupele na ai lai titi ale tupe le o la ia na ia tātou tangata o lo atu po le i ngā ruenga whaavai ioi ana peila o le tūlanga le nā e le langona po le whaafitai ona o lo o manatu mai pia i lātou i ainga i Samoa nei i le manatu anga o le mea na lai ona masi i atu i whafo ioi vai nai fo ia il report kalame o ngā ruenga whaamai tini. Ioi. Ma o tau sia na wa hau ia, wai te mana tua fo i le seimi le whato atu lai mai ia le whainga malo. Le sa tala no ai ministasi ni o le malo whapea e o le atau o whai e tau fi report kalame le o ngā ruenga whaamai tini. Ioi. O lea la ua fai mai le ripoti le whaala potonga lea o leipa le larolang le International Labour Organization le ua fai mai la to ripoti o lono winga e le o iai ama se mea whapea o tangata i e o atu lo i ngalo mai lo ma Samoa ngalo mai ma Fiji ngalo mai ma Vanuatu ma Kiribati o la vai o le mana tua le matifa le i Samoa nei Moi le o le ala o ngā rue pūna ua o le ala o sila latu se le ni maua e toi sa uma i le ainga le whaamuni atu i aho i Samoa moi le o lono e le ngata i na agera le whaafetai mo tātou uso matua whaafine o lo o atu i Samoa nei i a po isi fu isi atunu o le Pasifika e ngā rue whaawaitini a le tātou te maua nei la le whaamtalanga i o le o sau uma ngai Samoa mai o le si foi tu tiro ye ia o tātou i Samoa le ia tātou ai ngolo whainga ruenga i ngā ruenga nei whafo ia maua le tūlanga hoi le ia manatu i le tauti ngā olo iai ia uso matua whawhine New Zealand maua le sefe ma posi whaalelei wa ai a maua se mea o ngā mole ainga wai nanga le nā o le o loo mana o ai ia nā i uso matua whawhine o loo atu e ngā rua i ngā ruenga whaamai temi ai mo i tātou fui la o i Samoa nei ia lo whangia ia lo whangia fui lelei na ia whao ngā sao whao ngā lelei whao ngā tonu whao ngā i le me sa fuafua i sa fuafua fui lelei e whatau e pe maua ia no tā ua e le si tau le ale nā le no oilo nā watu e tau tala i fui na le ngā watu i ngā runga whaamai teni e whasiman e a hoi ia e le i a tōna masina ai whea ia rona tō rua i le taamani whai atu e hewa mai le o le taamale na o le taamale fo i le na lafo mai e sia mātou a inga i le se leni mai au Setalia e whaatau ai e whea vea i sia ma whanau ia mo whainga fo i le temi o ngā ruenga wana mo le whinga ruenga ia le whantua i nei ai io e la ngona le ngā ngore whaanga e tia fo i le ala o mai tau le lei ai o lono winga o le ala e wha o ngā le lei ai ia le se leni fo i le o lo lafo mai o wha o ngā le lei ai le se leni la o lo lafo mai o e wha o ngā mo le ai e wha o ngā mo lana ngā ruenga ia e le o wha pea o mai wha o pene o aruanga ia le aua mai aru sao i se mea na la fuafua ina e la ua ia tasi le nā
langa le leile na e le ngata fo ila o le whaafatai mo ila tau o watu I whafo I ngā runga whaamaitemi mana fo mele tupe ia ai whapena fo I ona tātou whaufotua fo ia ila tau o a inga o lo lafo ma ese leni nei ia mauti noa ia alo ia al sao ia le tautinga o lo iai ia tama o tina ia o taitu o lua o lo iai oi I ngā runga whaamaitemi ia le lei whaasoa a wai o le tasi na mea tore fo o lo maua I nei Samoa ai alu nei e te malanga fo ia inu I tua e tilo ia le te le o le lei le ua iai e tua ia o le whale ana whai mai e se o whanau mai lesa e ngā eo I ngā ruenga whaamaitemi ia o le taavale na mai I se o atani I lai e mua maua me sa ia matua o le matua I maua le leile a nganga lea na whaavai e fo nei porkalami ia le tele o tātou tangata ere o whainga ruenga I Samoa nei a le ua atu I New Zealand au Australia ia maua mai e whaamanuianga nei le lau a mai whaasoasoa mo o le tātou aingai ia fo I Samoa nei o le tūlanga le nā fo I le lau whaitau iei I le vaenga lea ia te le lawa ia positives fo I le o le ngā ruenga ia whaavai teimi I tutono mo Australia ma Australia ia le o ai ia le tātou atunu o lo whaamuri atu I ainga I Samoa nei o lono winga e le tatau le toi talanoina le vaenga lea e a fo I tau mwhailo e tā ofi e porkalame nei ia o mai tangata se tau ngau le vau e le I to te tangata I Samoa nei ngau le vau o le pau o le lefi oe e a fo I whai e ngā runga walanga o lai e ia o lai e whanua ngā lue ia o matua lea ia le mele ua ie nei le suinga le nā reo langa le ua ia tore fo I tātou mo ine nei ata nola sanuanga ia fina le ali fatua se manatu se tulunga le matusenga no fa pena na tu mai ia fa pena fo ia na fa meo la to fina ngalo fa maruai mai e tate look forward lava I le aso I nei aso o lo fa taunuina ai tātou pukalame fa pia fo I le aso tō naim ma le aso sā o no le ese fo I o le whatanuina e pe o le ala e tate interlesi ai lava se o tātou mota o Samoa inga le tua o le whina ngaloa whamanu hii e look forward lava tātou pukalame a tātou noa ia fa pena fo ia mātou nei whamanu hii e look forward I tātou noa nunga penga whailangi na fa pe foi lo tapua ia malu le tinu se upu mato te tautala ai ia maua lava se melelei me se lava se tau mafa falanganga ia mata mafa fo ia se oa fo I so so ni deu pa so mai le sunga ia tanoa polo pengs me le tai tusa tatou ngalwenga siliatu le tele wa ngalwenga to le fo ha malu lava o lo tawivi ma le ola fina e manu ia lava tangata nga lue fa maoni upu tusi o la tele lava ia lulu tele fo I le sele o fina ngalo na te mai tai a Paula o le tele o lulu tele fo sele ia o te tonu le upu le ata no tele le upu le tele lo lulu e o teita ia o to tala tuata ita ia I fina le tolia o limo tano foi fafo o lotina e no foi New Zealand ali maliu lo matua o la ngal venga la le tano me ata tano I le woli I na fai unga fa me ngau de vau fa me ngau de vau ia o tato lo le ngau de vau e le fai ngofi e kasiano kui oi I ku finale ko nga vau ai e ko ngamo vai ku lo wat fa fo le tunu e ki lo ko le se ki kapila vo ngale po se masingi vinga e va venga ngau de vau va venga ba ko lo malo simal ko nga vau a ko o fa ka ngoa nga le tua na mai ata o fa ka ngoa me kele fa venga la ku ngau e le ke kai a ko se pia se fa mika ko ru ke simal fa 3 times 4 meter ele pa ina la ku ngau le me fa no ko ve velo le la a le fa inga fa kunga
ngau le ba nang ka wa kene me tan no atu ai ya sunga ya tu le epa pele makanga test da wanga ya por me o le aisha uma kingo mama fo fa waneng fam kale tu le epa ila so sa fai ngalo ma fa fa le aisha e makua e le loa si mea te noa ngal pawan mea we ma fa fa o e we hai we le ia o fa punga la nei o fa punga kanga ka finga le o la fere de e de on sa o la ko so la ma fa fa ma ka li ai le la ke ma fa fa pe e ma fa ya nga ua ko ko nga va o le ia ma fa fa e nga sa le fa upu mai du mo le ma lo le tunu e o ka o fi me nga nga kanga ka wa li wa no ma fa fa wi le mele fa me isu nga tu de pa e mo wan mele pe ki ai le aisa le fa no wa ka ki le ai mo mo aisa ta do fa makalanga mai do ki fa no no winga e alu la ke ka ma fa le aisa le ia po le maluanga fo e ka ki maluanga wala ka ko do experience po le maluanga a mele le aisa no winga fa ngofia nga la ku nga wa ko nga va o le ia mo me nga ka ke lo ai o lo a fia ni me fa pe ko foi mai no in makvasenga ia fa pe foi ia foi na le tina tayana ku monitor le foi no ta noa ma lo la revolution ni ta fo fa tina fa mai ia so vale fala ba o le langa le nei ta to te soi fu maulai e mana o mia lama le fetu fa o fa fita o nei nei ta to mawai le pe fa lo si au ma le sa o tonga mai le li ta to te ola fi ai ma bi ia ai de tu fa tai da vas wal fala ma fa ma wai ia o se tala tu fo i le fa mai au kilani ia o lo fangia fo i ma to le tu e moni lamba o lo ia ni se a fia ai le to tele fa pe fo i le fa mai fo lo ang le lava le atua i le nei foi tu o laulang ia matou nei i New Zealand faafetai lava faamaloi ia Trish e Sarah lau fiona tulefoa o lau fiafia ia e share tatou pokalame tiga lava ona ou iloa e toʻatele le ua uō ma paaga e lē fiafia ia ae e lē popole i ai le taine o le apia lua o vaega la lea ai nuu kamaikaʻi ia o le apia tu yo le faapulou lava ae kali kagaka faapena ia o lelei ia Trish tamaitaʻi mai o le apia lua ia ua tali atu tama o le apia tasi ia malo lava faafetai Trish tina taiana fesili atu atanoa e moʻi na attack e se isi tatou interneti Samoa o lē sau i talafou ia o le fesili na tina taiana faamai pe ga attack e se isi tatou internet ia Ore. Ya, faktai ai le afo i le fesili na ele o le tulanga le uteiloa o le ala masa ia vai e masanya ia vai ngo le tunu fo i te ai ya e fai ma afia o foi lai o ile o foi lai le tule si fo le mato te ai ia fo i e moa lava foi lele e ora le teimi specific time e te fiu e tau mawhai e lau internet e tele through ia ia masar salonga ia masar salonga i le vaenga le na ia no ai me sia le teimi le feso tai e loia tato por kalame fa pene ia ai talanga e sau, e mawalunga le traffic i le teimi le na, e mawalunga le traffic i le teimi le na, a wa whapea na fo i nei i le ofisa whasara lau nei, o te mana tua le teimi le nei e lata lo i le iwa, a whalo le valu lata i le iwa e te fiu e tau walu i lunga hoi le, e te vai atuala e disi mai e lau fo i le lau wifi, ia e fia tangata ia o lunga o le wifi i teimi le na o lono winga na fa pe alo le ia o lono winga o ma i heavy ala le traffic i le teimi le nei ai o le tulanga pe ona facility ia
o le tulanga fa pe a foi le blanket ia le atoa le ia le vaenga le ia se tulanga fa pe na le tina le o tani mai atanoa ia ese a vaenga o se o tatua tunu bueno foi na sa no foi te sidi atu le pa bueno foi tatu o fai news na vai tem ia aru wa le ni news ia te ia le attack for internet ke ia le attack for internet pela ese king on internet o la ke fu attack kai fu ia mera da ese sina talatina tayana o la lava o ke le internet o se tatu tunu Paula va o na pisi le traffic pen sa no ata tanoa ia na fa le tonu no la ia le e o mena na lo te atai o whanungu kun finale le sa no anga tu le e pon mata tanoanga fa pe mai ia o no foi tatou to le fo ia le ai lo nia o news e fai ia attack no internet ia e fa pe na sui fuanga lo tatou ia a fa pe la o ai le fe mena news ia masano lava na la toa nai tu o lo fa pe na no a fa inga aso vale fala va au ne soi fuanga le o se soi fuanga tu mau ai sauni ai tatou mo le ali i le ola e whaava a whai tatou te ola mo le ali a whai tatou te oti mo le ali ma leo leo nsai ma leo whaasoa whatamari a tanoa e sen mana i o le finangalo le aso vale ia o mai oti mo le ali ia le ta te doa man sau doa ia feta lai paulo o le ola o ia keriso o le oti man mia lea ia le te fa manatu mai ai o musunga ia Yesu ia so vale nei tai au fa manatu o tu ia tanoa ma tole fua ia oti mo le ali fa tai tele lava ia e o ki ko viki ia na te loa te oti mo le ali ia le sunga mansina per Joseph mai Amerika to le fua o le fe au ta ua lea a mai mo i tātou ni nei tai au e fa pia mai me milo atu le isi tu o lo wala fau ia pe uma ona po mai le isi tu fa malolo toa i lo fionga to le fua no winga a si paka le ku da wa me si ke mi de po mai o tangata ai fa si paka mai o ya no winga no sa no mai mansina a si paka le si ku ia di liva pe le si ku ai fa si paka mai a lu alo la paka ia wa mawalo kwede madanani dia wa e fatanu ina le afina le saunoanga Yesu ia po famonyanga wa meia tanoa o famonyanga pe ia ta fai atu foi da so wote le so sa amu ia oi amu ia matalia foi Yesu le na tu pon media e fiu tangata e fiang pulo la fiang ia kapo sasa fai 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 mai o fui o le alo le kua fai a Yesu ia vea kako skama i po manga o loe fa ia oi ele fai mai Yesu o me ia le ngalo ia tatou po mai lisi ala fa ia no fa manatu mai mamsina po mai lisi ala li liu lisi ala fa o le po le ngale upu matalia fo fa mai ka le kingo le vale ka dia ke de ka sila au e kai de upu no winga la po mai ni siku ia makodia le po de upu e de po mai o fa pe so se si po ka ia nga kali no le di so la fa va pili liu lo yai ko e po mai la no winga wa e mang malo o no mang malo nga wa e mang malo de ngang o Yesu ai manga ona kai pe ke min sa wa Yesu ia mongi le fa manatu le fionga ya mansina si paka mai so ka dinga ia ku ko isi o ka dinga ai fa no ku la sa fa si paka ku ko e molo ia le kala pe ke lu dinga fa ya Yesu ni fa mai Yesu ya pe ke ia e lo ka ngai mulu vai mai Yesu mai pe ke awa ele ia e fa mai Yesu o le mulmulua vai ia ele so ko fe mele pequeno ia mulmulu ako ko dengo vai me umma fa ye po mai ni sia la fa ni liu ni sia la fa ai vai e ko la vala sau ave ako e molo udu atano ave ako e po mai me la le fa time mo fa manatu ia sunga ia pe Joseph fa de toi sunga le
Si o tamara mai New Zealand whai mai le isi whai upo le pese. A whai e te le ma whai sau la unga o na whai. Ia ngā tusa ma la paulo e pei o ia na la unga ai. Nono winga, a whai wai le ma whai e se mea o Yesu o le fesoasoani mautu. O le maneia i o le mawhawhaunga lea. A whai e te le ai ama se mea. Nongo winga no whaatari mai Yesu ia o e lei eilo mele mea Yesu. Tisa pea whape wale sau mea. A wale maua sau mawhawhaunga. Ia e te aru a Yesu e mai sau mawhawhaunga. Nē tana noa mele whapea o whinale o tupe ia watu Samoa. Maneia ia. Rase teime kau e koe fleklong. Whawhea la nai mātou lea nai mātou alo nofo New Zealand a mātou lea nofo Australia. Ata noa. Australia, maneia i whinga renga. Kere o kupengi Australia ata noa. O lo vai e su le kupe Australia. O New Zealand, vai asinga whenka whenai kiti. A mātou ia. Nē lau mawuwhau. A o kemio e lau ki ngai i New Zealand o soifua. Lo mea ngai whai. Ioi, o ke whai aku langkaulanga le me. Langkaulanga le awhinga le awhi le kaulanga le ekalesia, kaulanga le me, kaulanga le kala le. A alulo makua usu whaunga o ke whai aku langa pāsese, whai ngala Pokemon. Ke whaia kuan kau kuanga i ngai Australia, i New Zealand. E mera rea, e le whaapelanga o Samoa e la whai kako kupe. Lea, a whapea rei kako mākua New Zealand. Kako uia whinga ringa ngai. Ia, lafo New Zealand, o ke roa ko kele o mākua ngai Australia. O lo lafo lako se lengi New Zealand ngai lako mākua. Ia, e le whaapela na o Samoa. Le whai e alo ma whanau si o tātua tunu. Ia, ai mese fua i alo ma whanau le tunu lai ka alo laka pi ia e tunu i whafu, i whalangi. E le lafo la lato tupe Samoa, e lafo mi na to mātua lo i nei e tunu nei. E whapena leo nanga Samoa ata tanoa. Ia leana le tato tana noa whina le inga venga whawai temi. Ia naua watu whautuanga tātou. Ia se atina le leitele, se whaumatoa mawhisenga, whamone lava ata tanoa. Whamai whare toi, sa o le lei sa nuanga ata tanoa. O ngā venga whawai teimi lea, watula i mai, mo nai o tātou ai ngai Samoa mo teimi nei. Mo i le lei whare toi, tina taiana, mo o moe umini nei tai au. O le maua ai le matanga o tātou pokalame. Tina, au te pori toi oso fule la tai au, toi maua fule matanga o tātou pokalame, tele mo e tina, aso vale whalava sa o lei atanoa. Tele la vale sa o lei au e atanoa, sa o lei atanoa, aua fo ene a vea nei whaafita au li te tupu mai i ngā renga whawai teimi e tu uai nei a vanoa matango fie mo si o tātou atunu. Awa e le to tusa tangata uma, o lo iai foi nisi o lo o wha maoni. Mo ia so vale, e le avea lava ia mea lo tutupu, ma mea le ave ese ai le tāua o le afuna, le sosio whamunianga mona i o tō tangata, e hala mai neo la tō whanau, tai tō rua, lo mai su e tunu manuia i nei atunu. Ia, toe, sa vusa, good morning, pokalami matango fie, whamanuia le atua i lua fionga, o au o le Sky TV, i Mount Wellington, au Kilangi, whaftai lava toe savusa, whaftai lava mo le whamusi au mai o whawhiawhiina fwoi tātou, o lo iai lava tātou lo matamata mai lunga le Sky TV, ma tau lia fwoi a tatanoa, e ese lava tangata lo whapena, no whanonga ma le telefoni matamata, e lunga le laptop, e lunga le computer, ai toa tele lava o lo lunga TV, a mese Sky TV, io o nalo o whapena, toa tele mamaru le tunu tātou te whasoa, me la le e atatanoa, whai whale le ofu, whai whale la e, whai whale ia fōringa vaia, ia wa, e tasi ale matamata mo tangata e whale tonu, e le leia ke fōngia ka pesca mai me, ai melo TV, mai mano ka whale konu, sa whai aku, ka pēno ma TV, ia me la lea, te tali tonu ata ika ia, e loa lava Samoa, ia i ono tū maanga, ia e mamasani a tātou Samoa, ia o sino ata mai ula lava, o lo whaaloalo na, e o tātou a ula whala, ia whapeo oi se matai tu la whale, ia e ula le la whala, a o se matai ali, ia ula whaasoa lea, whaasoa lea, e whape nā mea awa o tātou, te whaanongo lava, a o tu la whale, whailo ula whala, o tamari, ia whaiso whaasolo,
o mea ia tanoa, le whautua mai ia mamaru le tunu, e whapena o na awina, e te le, e te maliu mai oti, nei soifuanga, e le umalo wola awina, e o le whi au mai le aso, e te le, o nei mei uma, e le te le maua mai kong se kusi, e ke le maua, e ke maua e lau whalongo, e ke maua le mafukanga, yo, le tele lava me te awai, o le tele whina me te loa, ai me se atato Samoa, wai ke fiu e a olo ngangu me te fiu te hanu whapalangi. E le esenga nu whapalangi, ina o Samoa lava, e whaile la tōna nu, le mena e silim tā wai le wha Samoa, tā uwa i al wha Samoa, e muli ane nisi mea, whaftai mo whautuanga, aso vale, ia, tato wo mai te atu toe sa vusa, tato wo mai atina te ana, ia, a mai tina taiana, whai a la auri, e anu e ngau le vau. Lau te lua, e longo o le fiong o le sunga ia la auri, wha mea anu e ngau le vau. Pea o olo, pea o olo le wha mea ngau le vai, e ngau ia whina le, ia e sunga ia la auri, ia kalosia e whina le, e sao foi tina, ioi, whai la o ngau ngā pu e mene se video wha kirkiro i kā konu ngau le vau, ia e le whai ngofia ngau le vau, e mai masini ngau wai. Pele se uma o la moe, ma lo soi fua manuia ni tai au to le fua ma ta tanoa, ma lo foi lava to fa ta mari, fai ia le fa soa. Ia, fa pena foi ma to fa malo atu pele se uma o la moe, fa tai te le lava fa ta smai, heni atu ngā vaia, ta lo fa lo fionga to le fua, fa ta lo fa atu ia ata tanoa, ma lo le Maleifua-Mai, Samoa, ia, ma lo fo le usu mamia, fa tai mo tato pokalami nei tai au lo faatu mili matangi ia le walima nei hata mili ma nei yo hata stemia ke va ila a makala ki fa per va kala la po e uma ka po la pokalami fa per hata mili ia ne fionga ia pe Joseph fionga mansina fa mo le lava to le fo fa yatu ia tanoa o le o shoki le kalo malu au i nei ai matou i Amerika le o matou fetawi ma le kama o manioka au la sau yai Samoa sorry mangai ia mangioka atanoa ke mangakua au ke le se ma Samoa sa ia ma ko nga mangioka ane mangai de fa manatu mangai ia mangai ia ngai me ole mangioka ia o tala na tatu au tustusi atanoa nei tai au fa tai le lava lo anu ia al matu senga wa oistustala ia pe ki nga ka ringa le fa no nge ma ko senga e fia mai fe la to fina ngalo fa fonga le maru le no le ala le ma fuain fai fa pitoni pokalame au mai ese leo ma toria a fa ke funi e o man kala ngol sko inga mo ma kwar ke ai a kusi mai ia e fa pupu mai e fa penana fa leo e ma fa mau ngal pokalame e o aso mai aso tilo to ile atali ile to a lima tau sanga fa mai sa walu ai menen tu se lo nena i lungo le mena o ma io ma fo fongo sho quen pari ia o le fto o tu ia o liva nga sa mai ko inga le ka mai ma poko mena nga e finale ia au a faida lo ko men e fa de ko ia fa penga foi na no mo so fa ia singa vai ko inga ka ko ri ia fa pena lava ia to esa busa ia le lei ai le fai manga ala ko inga o papastui i le fai manga ala uri ia to esa busa le ai o te fai atu e sa o le o mamao sin mamao lava i sin na mea e o papastui i ma fai na so to isi e fai sin na mamao te ia ale famatana mai tu le epa ia tatou o ia le mativa ata no se tota no ata fasimele ia ile talaanga o le fionga te silia tu le epa ese la inkalesi ia onga me ale funga le pe le aso e vala ulia i to ina le o le tasine avanga tau o le soifuanga o le tangata Samoa ai meseria Samoa le whanau mai o de tasi lea whaataita inga. O le le whi tātou wiloa o male tamu whainga meo tātou tua tātou mawhawhau ia la wati, ia whina namu la ulu la wati ma moe,
ia le taimi foi na tulaʻi mai foi nei matai tautaʻua o le atunuu i latou galuega na fai ia lauaki sosoo mai ai lo matupua tamasese le alofi tolu ia faalogo foʻi ia talaaga o lea foʻi tamālii po lenei foi tupu o le atunuu se ona maliu le mau tavaai foi la i talaaga uma na e tatou matua ia pei la lea sau nei mo mai mai taimi o le susuga ia tuleepa e o te mana tua pene nei tamā atanoa ia fai se mele lei o te fiafia e whamatala aisea na ngai le ngata ia te ia musiana whanau ia siona ainga au le atunuu atoa mea lea tau le tae au ata tanoa fai so tae au fai so tae au a whapeo ia o ere mea alofa le atua fai so tae au e mana tua pe o le mena tau le tae au e mana tua pea o au ngalwenga le lei pe o le tae au na fai e Yesu i Kolkota ino whaatoduse i Yesu ia whaasatoloina le tātou li whaola le whai mai tatununga tātou i o le Mistian Yesu na sau e malium to e tū a wā tātou ina ua whaasatolo Yesu o le Kolkota o le tae au na sili mai tae au tae au na tātou tueso ta ia mlea tua e ala sa taulo kiliso le ana te manatu pe ona sa no mai ia toe sa vusa e fina ia la ulima tu le epa ia o tātou loa le tae au le na tara noi la auti o le tae au forfolanga le se mentau nu a le tae au le sa no ai tu le epa o le tae au na le o tātia mai lumbo sa mo ia Bera dia toe sa vusa sa o le lelo sa noanga pa o le belo fa popu atu o le tae au le sa no ila uri o le tae au o folanga ai le i faia ai fai mai e le ia e mana tua pela le tae au le folanga tata noa le mele te tawa ina fai tete i mene e o aso mai aso e ka o le folanga ia refer o le mele sa no ila uri i miliono tu lima le e feita la nisi ya to le fua pe atau tala me nei ale ai o taia o taia o le milionga o taia o tu lima to le milionga ya ai de se mea taia la le na saunia le fionga le tete silia tu le epa o le taia o le fafu inga mai o Samoa mai ne bativa fo i mai tu langa lo i nei Samoa tatianga i lungo atu nuu amana i o laulang o tai au natu le epa yo e teimi sa iai atu pua tamsese teimi le pākua moa matu atu tai au le whengta tai au le whengta tai au le na iai i le alofi le tolu tai au le toto msa au Samoa wauku koko msa au Samoa aizia maua lato maro tuto tasi ia la lewa iai tai au vina le atupua le alofi tolu e le whaapea la sau i atupua le alofi tolu te ere o kome kia kulisko pua le ai atanoa e tu mau are tae au al tua ina lea ia musiana whanau ia tu mau anana tae au e o aso mai whanau papa ai tae au lea ia le o mai tae au tu ia tu atupua tam CSF tae au al whaingata al tae au al pakua moa ai o mai tae au le sunga ia tu la epa o le tae au o le whaafo'i mai o Samoa i se tūlanga mawatunga si tia tūlanga o si o tātua tunu. Le se le fia haru e tau o au Samoa. Le lau tātua o mai tae au la udi, o tae au o folfolanga. Ia, tau sia ia au ngā fwoi le, ia whai te moson tae au le lei. Whapena fwoi le tātua mai tai pole mia le ei nei, teimi nei. Le whai mai istangata ia ainu. Whai ato le fua, tauna whaafetai i a fia me, o whatu, na me la whaftai a fia me. E se, whaftai a kule e pamarkai au si ki e Samoa. Kako whaakaripu le a se tai au le fwoi pale mia. La tatu whatal tatu. Ioi, ke mingai ngare wha moal me le a whakuai a tatanoa. E uputu sa o lavana. E nei se mea e watu le mauto Samoa i le teimi nei. Se i whatal tali lima tau sanga po le a se tai au. O le mea wha mai o se fia me le ai wha mole mole. O tu le epa na se fea le atunu mani mativa. Lewa tato fo i mai tu langa rei nei. Peña nanga lewa la ngase manatu, nanga lewa langa mai e fina le se tasi o sui o tato pokalame neta au ia to e savusa. Ia lewa tato se manatu tai au tatanoa, whaftai lava. Ia.
Malo whaftaia tole fo wai interesting te lea tau le mele na sauno iai lena ta uai le suafale o la waki. Interesting wai sa faisina susuenga iai I le vaenga le. O le lano maua ia uia. O le tō tele o a foi o surio o le suafale o le lawaki. O lono no foi I le tu I freta I a mato. O lo lala I ngā o tele. Ia o le autulanga la. Lono winga sa whapea. Ia lono winga la sa o mai o I whatau nuu mai. E pe atau nuu mai tonga. Tau nuu mai tonga mai patau nuu mai I o na ta ape ai roa lea manu foi ai tu tonu o le tātou o tunu. Ai o le talala no maua. Esa le ingoa o le nuu le o saina. O saina, o ngai saina I whareata. Esa le ingoa. Ai o le whamai o le ingoa saina, o le ingoa tonga. Ia le tali fo linga lava la. Ma saina. Ia le suafa o le ngole no le ale ua li liu tangata Samoa li liu ia saina ai se ale le ngo foi le ngo tonga foi le sa fa ngo ai nai tangata foi malanga mai tonga sa mai no foi ile a foi le vanga le you know it's very interesting because ole ya wai o tere va ai tu singa fa pea o a foi o isa no foi ia na yuso foi matamamati na mai tonga. Ale o sui ia saina. O wasava pe o la mana tu sai o saina. Ai ni sanga ta saina foi sa mai ia so ia na sa o ina. Ale na mai o tangata tonga. Asa na tu fai mo ina la le tamai ele le. I le ngo fa tonga le wa pa u ia te. Le ngo fa tonga. Ia no folo Samoa ia masui lo I saina. O se mua whakongo o saina sainia Pea haki ani. O te tue maua mai ale le suafale I se tae o le tātou kokame le ingoa lea o a foi o le ingoa lea o le saina. Le ingoa tonga la leu te whai e tuai vole a tuntu ngō mai I le aso tae Ia le vaenga le o le tu le na o le ita mai tala fa sol pito na o le tatou o le matou tu malo I freata ele I saina le na ia le au ainga le wae e o foi lai le te sili le sumai atu le epa I lau research le fai o fasili atu le epa o le no ma o tala fa pes mai nai tangata sara lo foi I ngai saina I ngai le nu na saina sa no fotau savali mai saina ngai la o ngai ia foi la o ngai malisi mu le vai te fa ma ni ale ta sa no tu le pa sa o le ia tala la sa no fa o ngai ia foi I saina mo no fa o ngai ngai I fe foi malisi mu le vai o ha ia o sita mai mea la leo te leilo e uia a wana pawara tala leo te lo le suma tu le epan sa no foto savali mai sa leufi anga ile o nga ma nisi a le la wota mo fo I no fa ma ni mai le suma ya tu le le o ia fo sa no fa o mai nai sai na matau savali mai I le malisi mu le vai o interesting facts na fo ina le o te interest ai lava uia fo I le history awa ele o maule le se history fo ile le o le tu malo o le nu o tato o tunu o me fo ina le e te tau nei lo e te tau fo ia te awai e te tau o na tu te tonu o le curriculum ia po le tala fasol pitu le tato o tunu ia tato lo mea na tutupu ma i awa tu lana nai e a fo I le o ia e lai titi ale wha matalanga I wai pau tangata ia o te maua fo I le tala wha solo pito ia ia ele mau fo I tua ia o le sunga ia fo ia mali e toa tan mawhiri
le lua ia o le mata afa mua mata afa fauina mua muli no mua ia mata afa fauina muli no lua le sa pale mi o Samoa ko pale mi ia mana tanga ta fu le sa fa ururu ia le tato tunu ile nate ia na uma mai e lola io e te fiu to sa ili fo lele ni nia fo ini tangata ta ua o le tupu anga o le ainga o le tupu anga o le ainga o le tupu anga o le matai ma fua i sia le matai and ia wa ia ele o mo unless o lai no nofo wa wan tu fo tato to le fo e ia le me fo lele o le si sona tau tala ia fo I ngafo lo tō ainga, a wete so ona wha ai loa tua ia lea mea lo tō ainga i popot, ne te upoto ai le lava ai. Manua lava te loa vai tonu o lenga lea pa mai. Awane e sona tala ne popoto ai. Matari ata noa tala noa whani melea mua lava. Whina le memo mona tala noa ai. Le ai. E te tauna malama le atunu I le ngafa a le atunu. E ese lava ngafa le ainga whina le awi whamisinonga I mulinu. Ngafa nai le sona talatala. Aisia, o nalo iai le a seka o whangua mea tō tino o le tō ainga. A o ngafa ia le taua o le ngafa le atunu. Ana mawha asoa ma le whionga ia tui whaasina. Fuawai lili tau vau nafi. Ma nei e ma fa so ma ne ta ma nafi ma fa so la na fa ye le te ta wa nei se ne te me e se me ta po au mana wa te manua le te dunga leng ma fa so ma ne ta ma te ta na mai o te se ma nei la ta fa no longo atu I le sa mai le to fa I me la yo ngafa ona mata no na mo to ina no fa tu ne ona me na la ta te mo ai e ese la ngafa le tu no e se ngafa ai na ye te ave fam sinonga se tala fataitai mata noa le mato ina lea matolia la fuawai didi lea na mabai ai mga kia lea la na whanau lea tōtoro le sita ma le sau mai savai le sau wadi sofa a foa le sa tali ina fuawai didi le sita ma ia le sau mai ei tama leo ngal malmanga ma le sita ma le iai o lua falmana I wharefa le winga la whamatalanga o ngafa ia e ta tau ana mana atoa ia matai aisia langa o ngafa ia so ta I le tunu io ai ese la mangafa ia le ai matai ia tau ainga fa pe o atanua e saulalo ia atanua si tau mai lawa fionga le atanua te sa o ngafa na ainga e ke kango nga aisia langa leka o wai fangu or ko ainga nanga le I loa I sesinga la kura mai o ke kupu mai atanoa le ai mai e mai fol da ka wa mingi kuaia ele fada ngu so futai le atanoa pe o ngafa nai le te ta wa tatanoa o ngafa nai te tauna pui au ni loa nisi wa o famsinonga o ngafa ia le ta wa pe le tupu le o final le o ngauti ma vai a fu vai dili le mo so fa tupu le tupu la le to toruna no fa naudia le mo wan tamale o malmanga tamale o foa ia man tamale o no falmang a o ngal malmanga le so o mani ngafa le o funga le ka o ko lima a ngal malmanga le le nga fa Samoa o ke le ka puia kapo kupo pe ia fikalai ngal ka o ko lima ngal malmanga kusa le winga lo matalanga tanoa o ngafa na pe la le we ta ua mai manua o pasa wa mai lupe atu sa noa o mena se ta ua atato ia o le simatai na te lei lora ngā whaia. Aisia, ona e le se whale au ngā tatanoa, ka ke le play minga. E mena nai tā unua I tele mene, pe whawhea na tātou loa nei mea a tatanoa. Ona la a tatanoa, whai mai lista ngata, au son kakalanga mea ngā ke wolo e pai. Sole, o mea nai so ta ia inga. E ka kaunga malama oe I lisia inga. Ne fa me inga mara to trama fa me o le inga la mo lai ka o le inga salvaras o ai da ka ko la inga e ka kaunga si da fia uma mende o ngafa ia le fa pe o son tatala o ngafa na o lo ta o to ai ele fa le nu o nam tai
Le avel fam sinonga. Ia pe o le sesenga na e whawarsa nuanga tatanoa. Mana whakatei leo o le tūlanga na whakatei e le whamamla manga le nā tole a wha wai e o te tautonu e le mele wa e sauno i le mea te tau na tā ofi ma le mea te tau na whalau e tele. Le ala o te i o em whamao, ni o le tūlanga tūnu wale nā te tau na i a wai la i titi a i le tūlanga o whamao maunga fo i lero whesota inga la i o ngafo le tātou tunu. A le mea te tau na e te tau a na whalau tele. Mai o mai stau a tono ole tasi le nama ta fai oi a so se matai ole mana malai me ia pe ona le wa sa no ia tole fo e so ta ingo wa fo yo ainga e so ta ingo wa fo yo o ainga ia a me ia le sila vai nga lua le na sa no ia le tel ton le ia ele turanga le na wa e me o tupu hoi le wa o te ia o mai le vaenga le ale o le whanau hoi le si ainga to ina malo martua ia so ia e o lai whala le aingo le ia le lo matua le ia po le to ina le ai alu o ke lo whamasino o whamai lo to ina le sai tono le ainga le o ia le wala whanga makai o ia ma ia so wa le loa la si ainga le e ona sa o ale ai po fela me o le e o so mai la ko i tu langa fa pena wa mai tau wina fo i tonu o fa i unga fa msinonga i e fa ma mata upu i e lote o me ana ne ia tangata fo i lele e tau mo fai e take advantage fo i lele tu langa le oia ia ona fa po nsa umai lola i o le si vaenga ma le si tu o pina mo i e fai ase ai ia le mena tatano me tonu ana le fe tole fam talanga o ngafana e pui man ko lia lai to tono molinu todo fam sinonga o lo fa ngal ngai ma manu to te le tunu o ira ese la tafano no e ke ia mo e mai fo le aka o se kanga kai le ngofo i le ngu pe le ia i fia kausanga ai sa ngol me o lai ko kong fa pe fa venga ofi ngai ko nga kanga ko kongo me fa pe ngai pe la i kongo le de ba ko se fa kai inga ia se lava ngafa le tu ka fa la ia e so ta i batai ile no so ka ia le inga le ngafa Samoa me ka ngafa fa Samoa ia o ngafa la ia e finalo inga wala to metotino mala to so fa batai o ida de que le e fa ficau di pena sa noa ta noa de que le e fa ficau di ia pe fina fa chefta ta inga pe foi la o la bofion ia na fa longo ata norte sa ai ata norte sa ia era ne ia o se tasio o finale o tupo le atunu ia na usu ia te sa mau ata noa ia o tupo le atunu lo bofion ata noa ato tele tangata ele lo ai me na tau ai me ia o ngafa le atunu ia malamna mai matai o le sama kai na kuaso nga kau kala ya tano le dopo ya tano ia tano o kupu au kupu me na le le fa Samoa o Samoa e tupu lava tamari i lona lava nu lona i tu malo mena na le e ta ua ia tau na whaelau. Le wha pena mata noa ma le fionga le tui whaasina le aso nafi. A fuawai lili a tawao. Le mata noa ma sinita maa. Ia, ma nei o lana whaasoa. Ia le mata noa i ngafa. Ta te fia e tala noa i to ina matua. I ngai mea o ngafa. Aisia, langa e te inoa ai le ainga. Ia, o nela te me erisa si. Ata noa. Por te me whaini whai ngā mea whina le. Ke ia wa kuokununga o kumoange. Kuokununga lea. O pule ngai. Kuokununga aingarkai ngai. Kuokununga o whengainga ngai. Kuokununga o koko ngai o maunga. Kuokununga. Nā te mawhawhau. O lea e ne hangu. O le kua ko le makai pungi sama vevesi edo. I lai ka wai ngawha ia. A whapea deke ko kongo se wha moe ata te noa. O te beauty o le wha Samoa. O lo ka langa o le ngawha o le wha moe.
o mga kanan nga fole o ka nga kane fai fa mo mo ia nga amakalonga ngai loa e kula fale e sa fa mai e se de o ki de la e la unga le me nga ngo fai aku se de o ki de la e fi nga vai wa foi matulia o me na ia le tate na vai o le me mafu ai o na fale tonu le mangai o le ngu o Samoa e ngana de si makai danga e musu danga ke mo lo de si makai ke lo de mo songa la songa bangwa ai makaulia o Samoa ua uma o nga kofi e ke le fa pe ke fiu nga e ai ale ke a fa pe o lo wa makai o for example in se makongu i don ben a fa pe o lo makai don ben a fa inga de fa kau ngei malva ma finga le ma pule ele fa pela no dalu kulanga de meng e ko yo of ikaya ko si ifo de meng ai dum e fa penga le danga ngu fa Samoa nanang ko bakulo ma fo i lango i dava o lo fa penga o nga ve vesi e de fa ka o de ngu sa wale si makai e poko e kau kala wa pe ia o ia e de o ia ia o menga e ka u e ke de menge ava peka ke sfare e mo kala nga fa mo o whanongongo mai reo makai. Pēla sia mere pēle ai. Ia ona mera koe rā unga mai e lau ke roa o oe onga le oki e koe rā unga e ro wuki. I pēo lea nganga o le munge e ke le koe rā unga i no ainga. Ia karangere ngā whanongo mai makai nge sole. E inga umma le oki. O la nana mera whi fuat whakau. Ai ku uia e whai au e pē ku o kuia se sua le kāre sia. O leana nga o ka ua o le wha Samoa tatano. Me langa e ke la unga kuloa e seu mai lo e. Whanongo nei pa leana mafuanga le seu. Ai whanongo ko lai seu pong sa mai oe. Ia ngai akarola ia whamai ia ongo sa isi wha makuru la unga. Ia e koe whanongo whai koe seu mai. Ia ngai whaino lei ai. Ngā le ngelu e ia ke wa sēn maka upota doa. A pe o le sosoangi a kunga. Nanga lewa o pongo i media, whafkai dawa. Ia, whawau whaama mai lo sa ngata tino. Whamaruru ko whai wa se wapu na ke sa ua. Ele whai ngā wai te lea le. E pia o matau ku whai le sa ua mata. O te whawhetai. O te whawhetai. O loo ma whai pia o na whaamanatu mai pia. Ia le tātou anga nuu o le tātou o tala fo'i o whasolo picho o tātou. Peo le mea le nai, pe au na o whai atu, le whato a o iloa nei, o i whawawaki, o le tō tene au lea wai, o le tō tene fo'i au lea wai, inga na o no fo'i i le teimile nei, le no ta ua ia fo'i le no ta ua ia le sunga ia tui le epa. Ta se ala fisili atu le epa na no fo'i ia tali me o to ina na o sa whaifi au ina, le sa whaifi au ina i le nuna le whakasa. La le mana le tui le epa, i to tonu le whata tianga o le a fo'i o le nuli nei, matangata e no nofo ai. O tangata e no foi o le to tele lava ia o nai tamama tina foi na malanga mai tonga i la so ia le la o fa motua i le nule ia lo ta o la le no tonga ala o ta o le no singa nai lo o i mo ai le temile nei le na foi i tu ma lo freta o le ia wala ia o te fa ia uia fa ia o lo ia tangata o o latou i loa masi la fia o latou ana tutupu ana e tutonu ina ia anu le tala ia sau le tala vapela i o matou foi na nonofo ina i le a foi i na i le fanua lena o tou i te foi ina i le pea a sauma le tala e fe ole a sauma le tala no vapea no le ole vakula o le great grandfather o ri e fai a foi sina la sina havi o ko inga nga kai i fai mai o me nei ole pe le tu langa na foi le just faftai i tau ia
o nai suenga laiti le o lo mau mai ia mea ia whanua umatua ma le nei soifuanga hoi le taterino ai o te wha taile na le foi na o fa so atu ni tai o tole fo le foi sa voi ia o te fa tai o na fo ma u atu ia le lo fina ngalo le tulanga le ia o fa fo ma pe ia le ma malu o le afo i o le tato o tunu o foi le sa o tana foi le ia te wai mo wai e moa o e so uma o nga so lo tu sape o le titi mai se o mai ai te mire nei o nga so o nga so moi deve atanoa e mata tanom ta puder e aí le comeni le sau mai le sunga ia se la simu te depois se matai se o alunga fa mai e le se ko le foa po se ka fa pe e de buena le sau fa le se le fa manu do atu i lau fionga po lau sunga le mingana lau fa mtalanga fa pe e sa o le dei to le foa sa mo le fionga fa sto tai de to tono le buena o to le foa e ai no na toto i to tono le buena le ana te tana noa uia pe fila mele no ta o ai finale e se singa o finale o ngafa matai e se tinga paune me si da fia finale mania foi le sa noanga le sunga le e fa manato tuai le taimi o tau a fonti ma to le foa na noia na pasa lai to le foa na role to le foa aven motus laia i tutuila na o ele martu la fale le no le no menga o ngalu ma to le foi o tu la fale tau le no le o ngalu malemana ia lena no ai se tasi foi o tu por tu no ngal malemanga e luana tu la fale ia ane no le na no to le fo malisi tu la fale na e swa fa ya ngalu tu la fale na o ma to le foa ia lena mo mai ai te no me foto finga fina le lauli tau tala tele ia fa pupu le afinu tala o le kula fale la le ino ma wata le watu dainga satu mafono to mai to le fua mai oi motu salaya ia na sangwine o le tula fale le ai le menga ina o malonali e la tunga fina le o fa mai wa maliu to le fua ina lo le pule no no tu lo mo so sami ia te fia mena le e fia mena to le fua o lo fa pena ona tau to le mtafanga le alungai i pia le san ia na fatu to le fo ia fatu no le ali le pia le batu le sofa le ali pia o so tanga na to le fo ma le sofa ali pia i tono o le menga o mena batu ia to le fo le na sa no mai le susunga le ia pele o fa na batu dai ta to wo fina e te le lava fianga fo to le fo i tono le menga le na te le fita tala ne te fa pe fa maulunga sesi alanga le saul komeni pe fo linga mai e winga lua ia le na tali atu to le fo ia te le lava so tanga to le fo i tono o le menga ai le se matai to tono le menga o le matai no fa fasto tai e na ma va ia fonti le tupu ale alanga e tumbua ma le menga mai na tai se tu ya anga e te tu ya anga ave malanga mele le lo susunga ia e le anga ngata to pokalami ai whanongongo mai mose mea ngāne lei, ali mose mea ngā, i tiri tau tala whanā pete tau whareanga, ali mera lea i lausunga, o le ala foi oe wāloa, i le tua sea wanoa tātou te tata noa ai, na ngai vea tangata whapende i mwhātu whalaiwalawe tono le tātou mawhtanga. I o tali atu lea tanoa, whaftai lava mo lea manoa. Ia, mano lama le, ia malo foi le onsai, ia welo foi ia, le tātou polkalame, ia o le whainga lea, i tangata le e a fo e tangata e langolangoina e tangata e te ia a whaingano le tātou soi fua mauro i to le fua e manu a fo le ono sai o le mea tau e a tau ia e mana malama e mana malama e mana malama i le i upu ale lo tonu au e le ia sisi o tātou fo le whame melo i lo tanu lo tanu no taola i e lea si o tātou e le vaenga lea, ai e pauan me ia e malama le upo o lo tō atu o lo tōnu. Ia ona ia na e agua lea, ia e te mafau faulawa iai, o hafo i tūranga e hafo i tūla i mai ia, e tautala ia, lai te fila fia le mea lai te tautala iai, o e manatu iai.
ai malolo sai tu le fo ita e pe ole tasil na vai ngol tatu por kalame ile ni tae ia wai ile tulanga la pa ai sem te mana tua te mina o New Zealand sai le se tene e finale e fai o ia la waki sa fai o la mai ka ile la waki la te fenga venga tua la wa o New Zealand o se lo e fanno ko ma to te fia e fanno longo mo tala fa sa bo te fia la vai follow up mo leo tala fa lenga no ma me fa pena te o sa te mai taida o va vai tu o non fa u la waki o ma fa fa le tua dia sa mo la waki o tu le tilo le fo dinga mai taida fa pe I fo dinga o tangata neo o la waki la waki e mo minga po se tamai tai e sau I le toa le o sa mo la waki e nga in kalestia le mo titilo ye na I one of city ai o family te sau ai I don't know I don't know anything about Samoa to le ngo minga pe fo dinga me cha wa le ta u o swafa le ta u o swafa e le to ina matanoa I pokalame na fa so mai ka fa matala mai cha sainga ne no le te fa mai fa matala umma mai cha ni ngu ya minsen mai ya tupu matonga ya malietoa ia sainga e o te musu lai fa matala lungo le nanga le wa e un story atonu e se te me fa so mai ia ana o te musu te manu te se donga se meta wa u fta da un le fa matala finale ona iai me pelota wa iai me fa matala ngo me ia o lo ta o toi fa nuo ainga ai na fa matala te no fa no longa le mau ata sore fa peata ita ia ayo sainga vinga le sainga ia le vesi ka fonga ai le o le ngo ko ya te fa moni no sa noanga ata tanoa an mena na do ata e mo tiro pe foi la le mena tano no atu nei le swafa le forma le alipia ia mana o le mena na mawai le finale le swafa le ia le te ia le la te lo le la va to le fo ia me uma lava eta wai ia so tanga ia fa le nganu ia e finale le foi mana ia to le fo I to finga mana mai me ia o meia te manao e fai se ngal venga tele ia mana finale ia nai tupu mai ele tunu o isi tupu le tunu wala to le loinga ngala kwale o le sikula fale so ngalo lai la lo ku pore ku yo la kwale se kula fale si inunga pai mawanga kupe fa lang dangi pai mawanga kupe ia ku ia ngai ka ngaka yongo ia lango meia sa su e le malosi su e vai ke mianga mua ia pio fa tu na o la pito atanua I le fa mata up malo fa taia to le fo wai pio le mena le lo wa wisi mana ku ko le mo o tato ni Samoa ai me sa matanga luenga wa oma wa e pe ona to wale o le matanga luenga le lo tauna ia le mele ai o le me foi la no tilo ia o ia foi le mo la fanau tu pua I so tonua o ai ia na wa matu nei la ta maitia ona avifolole le faia onga o le ngana Samoa e tau mai la se nga upu vo le matau tia te leo le nga upu mare umi ale o mai fai o su e mai o fai ko ma ko ka u faia o ko ia le wingo le nga upu le na but o lo la ngona to le afo na fa pea uia atala no le faia o ngai le nga upu fa mala mai to mit fa mala mai to mit e mo ma o le fa va pea e ala na fasidi va pea na faia o e le lo fu ia la ko faia o le wingo ma como fai la ia fu yo ko e va ku mai ke fai mala ko assignment le melena e ko como fai mai su e o ila ko faia o ai ia tai do ia a wa le manatu na sa ia ja o le faia o e fai sa mata o wa o na e tau tala lo le ile vai ngale wai o la fana uma sa mai la lo voi le le aga iluma
e sauanga i o maia o fesilina i ole a foi ole a foi ole wingo upu fa Samoa o le wingo le upu le o le wingo le upu le a o tali uma e mana o tali e tua ia matua a walanga ele lo e la tu tan e ai mai i matua e mana o tali i matua ale fa upu ala no a foi no maua mai e leo mana na mawhai a onga i e mele la tu te ao oina. O le mele na mai e la tu assignment. E a patu hoi le tua i whana. Una o leo whana, u whisiri i mātua. A wai moti noa e whisiri i mātua. I o na tau mawhai leo mātua e tau ane. Ia ui, e leo ilo e mātua the context o lea e whai ia le mata upu le. E ta tau ona ilo e mātua. Ai le wapea na le tusia o le homework. Yo ma ko fasili mena pe o i ka ma ko ai fasili mena ai e pe o mena le la uta tala no ton mai ai le mele o ma fa so ta i le tunu e sa tau on fa se na we ma ko ele fe kai la ina ia mana mai ia le tunu i meni ia mana mai le tunu i meni e pe foi la o mai ele tala le o tamiti ma la nga upu ia ma upu fa Samoa tala fa Samoa o le na fai le homework tu tamiti o tsu e mai kali o menga a le na no ma wele tala ele no foi a ma tali o menga la tu te fai e no fa pe o me te o ina o le fai a o me na te su e ina ia ma fo o le fa na e fa fefela na fai lau su e nga pe fa peteri e le o ona meia o ina tamiti por mena e a foi te le ila o fisili nia foi le o le tu ai na curriculum le fa ona ele a foi e a onga e a fa ona e a onga le sa fa lu mo le mele o ye me masania uma le waru golisi ia 9 ia 10 ia 11 ia 12 ia 13 uma lima tau sanga ia le na o ye le finga fo le o ye le ngal fa tau sanga fo le secondary school in Samoa ia 9 ia 10 ia 11 ia 12 uma ia o fa pela ia fa fela ia le tau mo finga fo le sa ia le vai sengas futol awa pe o le tasile na se nga foi le mo e alo wa no foi le awa o isi e favel development o te metia o isi foi te metia o e twilight development o la to na o le sa o ma o le tala ye le to ina wa ono o te ma le ono suto sanga le fato a mo longa degree doctorate foi le e te loa ina foi le se sengo development no e foi o tamiti e le si e tuai pipi o nga tai fai mea o nga me hapena ai o tu langa foi le po o fasa fulu e lima futu sa ko ya e mo ie e pe tu ole tu langa foi le sama nei ale lima to sanga sai le la o po me nei la lo ile a foi ile fatu sanga pero tu langa na le fa polina ila uaia ya uaia ole wala matana ia o matutua la fana lo no winga e o mai swinga ia lo to ise si to tonua onga ne ai mole lumana i fa nau fo ia le tatoa instead of 5 o le o fa ne ia te sango le secondary school o le disadvantage la ia fa nau ile a fo ile fainga fōlena pe o le tūlanga tonu ana le anga i ele ofisini o no le fo ia o le tele au mata upu nei tūna fōle o tātara noai le ua ramifications e tele e afia i le mea lono inga ofisini umana e a fo e tu i tonu o mata upu whapene ia ai tela mona e stay mitar no ai fo ile le mta puna yo e ta tau ana mtuata o ai malsela pasene mta puna o te fai atu la tala ia te oi ata no si fai te watu ko men ia mata senga ia fa mai ia le sunga ia
Bird Fin Joseph ia pa le fianga fa man sina fa mole ato le fo fai atu ia ta noa o lea ua shoki I talo manu au ia le mana fai atu toe manionga ia toe sa vusa ne lei e fai manga ko inga o papastui le mana tano no atu tina taiana sa le lava sa nanga pepi to le foa na le tula I mai le tai sili ia tu le epa na HRPP e le ea le matitivo Samoa ia mo le tina ia so vale falavau faluaina le finangalo atanoa o le telefoi o tangata o loo alala I saina o le toa tele o le mamalu o le atunu I saina ia o le au afatonga le toa tele ia mo le sa le so vale pen sa no atanoa ia Tris e Sarah na fionga to le fo o tai au o silo motua o fie me ia o le talepe o le whaavai o Samoa. I wata ata se le tae ao lea. Ia, ma le malo o le whale ie. Ia, tātou talia ia. Tātou te talia ia nei mea ufofonia o le tātou wa ia I le isi tausanga. Ia, o le tae ao la lea. E sa o leia Trish le tae ao lea. O le tae ao lea o le tae ao le whale ie. O tae au lea o le tae au le whale ie. O le tae au to atupu mai nei. Ia e nunga le tala whasol pito. Aola ke me whaila unga. Ai wa aia kui eise vaenga ngau ko kongu ongo se mafua anga fingale ongo le whamisingonga me whapenga. Nga e la unga le whapenga o le kai au. Iu I kai au uma, kai au le loku, kai au ngai mika ngiu, whea ngai maleaka. O kai au ngai malai ola mga whanga. Ia whale uma uko, e ui ia kai au uma, o le kai au le whale ie, o le kai au sidi dea. Ia, koe whamangaku, nenga kau kai au, ne mongi nei sa nganga, na whinga lea, paula le Beatrice, e leenga o fia me, o le vaenga whai a koa lava, o le whase, ongo le kai au lea, o le kai au le whale ie. Ia, lai sa o le lei lava, ia, le sa nganga lea. Finale tanoa fa mole a se vaku pea ia finangalo na matfasenga ia le sungana lea o se la simo se walunga fa me so le fai fale lei ko pokalame so ia ko ke kau faleanga sa iai le pa ko mo ia so la ai ke ai mama mo uma fo I kangaka uma ia so ia ko ke kukuafi ia melanga wai kai le a whinga le sui lea. Ia ongo o kako kalangoa. Ia ngangofo I lea ma whai mei whisi mea e leftau. I lea waru le waloa. Me le wha mamole lausunga. A whapea oi se matai. A le moso mea o ngā ia. Ongo sai. Ia ai leo whai mai le pokala me ave le waloa. Ia leo ave o le waloa. E whina le mangia fo le ave le waloa. Ia awaini e poto ni matu maftanga. Nango ni matu maftanga o le vasenga o lea o ina mwhanongolongo. Tina taiana haha o le tae au a fia me. Ia o le tae au lava whare tonu. Ia maro lava. Wae len tato tare noa. Ia o le tato palemia te whanongo. Ko tato palemia pe fia te le. Fia te le whina le di tūlanga fo I wha fia. E ta whau tūlanga nā. Ia o tine aia tu le epa waru se wharepia. Ia tina taiana ia. Leu whai mai sui lea. Pele sa uma o la moe. Mana tua to le fua o lea o taunu lava le mea na mana o iai to ina lea o tupua la efi. Mana o na o tama inga lava e au I le palemia ma lea o le malo. Ia pele sa uma ia o te po le te toi taunu una mea. Aisea ele o maure lua vai tonu. Lua mausali pea pa vai o se tatua tunu I tūlanga nā. E fiu lava e tama whai. E re ma whai. O uma lava na whaatatia tātou tabā. Ia le tātou anga nuu. Ia e whapena lava o na re ma se mea nā mea tupu pele sa uma. E fiu e tama whai e saa oe a manatu na a le manatu atore fua I li te tupu nā mea. E le na o la tau se atunu. Ia whapea fwoi si tangata. Sina Ellen Barnes from my malo lava to fa e lawa fionga le tapa fa sina to le fo fa tele lava si tangata fa manuai e tau tala lava ma le fa lalo ai sola ia la fa lele o fupunga e fa leanga ai fua sa noanga ma le fa so le nei po kalame to le fo va ai loa va loa
ave ai ia latou via ia lau uma ave le valoa tina taiana fo tusa lava le mafai'u ma atanoa vai tina ia o le foi le atanoa tina taiana atanoa ia e tusa le mafai'u ma fai'u ma atanoa o lo fai'u o le fai'u o le tamao atanoa o te loa pe mate ainga ma atanoa ia Yoi, fai langa ngar kasia le atanoa Samoa no winga e ainga e tasi le wana mea na maua mai le atanoa te sa no winga ia o lo tu fine le atanoa yoi me le ne tina ia faftai lava mon manatu ia lo fafonga mai atanoa ia o fina le tina taiana ia le wa afu fo valoa te politina aso vale fala va auto e lua na ma to komeni ia fa mole lava tanoa ya upulasi mawala oi di sunga ya aso vale fala va au ya fa pe mai salo to le fo e le o mam lama nisi ile tulanga ile nofo ainga sa tuala ainga taulangi me le buenga ya mo ile pele sa uma ola moe ya tulanga na o le fionga ia pulasi mai ia asubale falavau malo la sa pulasi malo fa so to le fua matanoa am ia le fionga te sili ia Dr. Tula Epa o lo na taau o CTI so tato o tunu ia me monina Paula Banks sa lava le na ave valoa pe fa mai o tato kukuafi e le kukuafi o le fai fa mamlama tala no tato pukalame ma tanoa ma tatou paanga moni nei Paula ia lo ave valoa le sa uma o la moe masalo to le fua ele mamama nisi le tulanga le vano nofo ainga mo nei ia le sa uma o la moe ia fa manuai ma lo lava le fa pale le fion to le fua nisi o fa soa fa tia apolo ia fa tasi mai pele ngango le tua ina ia soro le leia le fa to tenga pokalame ma lo fa atotoa ma lo fortautai e tau fionga ma lo lava fa manuai so fa lava au fa mania tele le tua i faiva mtiute to e nei aso i lua fionga to le forma tanoa ma sunga ya mai fa tai molta to unanga nei aso heni tanga vaia to le foa fa talo fa atu ya tanoa ma lo lava no sai bi ele li ma lo lava molta tua ka plesa do fa atu ya plasi ma wala ma lo le to e no fionga to le foa awale na ia pola motu tua ma nei ai fa se ane lo le sunga le nai valoa ia lo walu valoa ia atanoa tala lea falava au so vale ia o atanoa fa pe fo ile tunu nei e le tau mafai prokalame i fa Samoa i se awala e fai ngofia e mawai fi ngota ia mo fi ngota mawai ma malama i tupulanga i fa Samoa manona fanga aina onisi o tupulanga ia o give up ia mo i le lesa noanga lea tele o tato fa na o give up asia ona mole mo le manoa pen sa noa ia tata noa tata noa i lau fa na fa malama ia fa Samoa fa le toi o le fa le onga a mea uma to le fua matanoa ma nei le fa so upulava le tunu tele sulu e mawai fi ngota faftai ia te oi tama fa le toi ia tina taiana pe tole fua ia fa mai taiana tole fua ia sauia oe lava ai ke fua i kangaka loko leanga ngai seki ka kopo kalame e mo i lava tina taiana plasi faftai lau fionga mo le faasoa nei taiao fifieta topo kalame a mai tara sao ma wai le vi ingo le tua o le faonga le na e le ais o le faya onga le na e le ais na tapenanga mo i le leo plasi ia ma komengi moli la ka rona ma lo lo tato faasoa faisi pisio nga venga ma lo lava tole forma tatanoa te sa fa per tatu ni ya Mike ia matou ko menina matou senga tatanoa e fai o tuina matou pitola au ia ua tale o i tamta ku masani a wo te ia wo liu mai liu mo tau afia o tato fai i le manofo o le fe auta ua rota ua mai i pe ona ta ua mai e aso vale falava au fai mai ai le temine nei le atano pena sa no e wan mele na fa no mai foi au ia le university o New Zealand fa no fa pe ua mai mata pu alu su e mai
ia le mali atua tala papa. Su e mai i na ngafa le mali atua tala papa. Le ana moni lo sa noanga. Ona ele loa e whaia onga la ele ngafa. A le wo ofa mai o su e mai. A le mea o lato. E te tauna mai e tau mai. A le wo mai wha mai e o su e melunga winga. O la e su e wharu manga mai ka miki a onga. Ngā kule ka miki a onga i laku mākua. Sa saa mai e i ka mai. Ai mai lo rako wha mau mau. A sa saa mai a la se. O le aka ko se sea. Pei ana mei o tusi wharu. Yoe. Pei lau mene o tusi wharu penga. Iwa mai nei tusi wharu penga. E ese a wharu penga o lea nuu. A ese a mea nei tu tono le nuu. Pei o le whawhitau li te le ana iai. Nanga winga. Matau lia la pe o le mali toa tau papa. Ia. O le leota tō mata. O le leota se iuli. O le leota le loa iali. Ia ma le leota sua tele. Wha. Isi te mi isi tangata na toru la tō te silafia. Ere noa. E wha. E ese fo ila tamutu palapala. O mea la ia. E tā ua ia. E wha manam lama. Ia umat nei tātou atanoa. O le makwapongi sā. O le skupulanga le sā. O le makwapongi sā. Aisea. Nanga ele i whamakala e kākou. Ai mea sia kākou ia ngofo i whafu. O le mea siling fia iau ia. Wala, kele kausango ke ngofo i whafu. Ana e nanga le leisa o a maka mai Samoa. Saka a maka mai le whara whaiwhi au. O le laki ngō ka i kāta noa. E ui ananga ngofo ngi kausanga e ai saka lala o mai a o saka ngofo i Samoa. Leo kikila kila o whangau. O le mokuale leia o whangau ngā whaparangi le doa wha Samoa. O whaia ngi a Mike. Kanga whamakala mai. E whamakala mai Mike mea umai sao. Aranga nganga. Whapelo, parol meo avero ka male whango fo Samoa. O le mawhawhau o le Samoa. O le ngafa o le Samoa. A kau kala mai. E le lofa makala mai wha Samoa. E wha makala mai wha parangi. Lango wingala. Ngale abekasi a ngofo i Samoa mo singa kōrkausanga. Ia, di diu a kōle, le whiri le iai. O lau meanga le awa. Ok, a siri mai kia. Pang wha makala. Ia, kako mātua. Au ngai mapewa la rufaiva fa makala se kadi tama au ke fa vai fa pe vole lo se wa kadi fa Samoa nga fa pe de au kia ia la wainga ka u ye me ka u ye kusi ka u ye wa maliwa ia ole o marka ma wainga uma ia wa lu vasalo waingi fa masingo le a wa fa ingi unga ia laku ai ia ka lofa se whangau, ia le lui ngā mingi yaso, ta māmatina, ke mingei a mesa kako ta mā, au le fiu, mai te whangau le aso sā, whai le loku, kau kala iai, ka ue le ngafa lau ainga, whamakala e loa kam kiki le ngafa lau ainga, ioi, e li whamakala me fua sesi, whamakala ioi, a whai ke le loa se ngafa, e le loa whai lau whangau se ngafa, a whai ke le loa lo kupuanga, e le loa whai, o aina hawa ngi ka meki. Ia pia o le whaasoa atu ngā ta noa, whaftai te le lava. Ia mita ele o le loto neitu lai, le ia umasui o le mata wasenga, ia mese foi lau mafuta mai lunga upenga te whailangi, e mamuli atu le nganga fia ma le nganga whaftai le tua, ono laua whiunga ta noa, i le mawhatanga, ia te whaamaruru atu, wale e tala noa ina tātou tā upu masani. Ia wa ese me wo o i tā whātata noa le yaso. Le nganga fia ma le nganga whaftai, fo i le vi ingo le atua, ai fo i atu mamalu i atu oe ata noa, whapenau na whamamalu ina i pēa lo tangata, ia a wā lava le anga i lumo tātou pokalame, ia le upu lea tātou whina le mauta Samoa, nei teimi tātou autostusi, manuia lavanga venga, ia nei yaso ia manuia foi le a fina le a foi ia fina tudanga foi nei yaso ia manuia lava e nei komeni o watuai mai ia tui fasina pia tau ia umisia le amtanga o tātou po kalame ia pulasi o tāo fia me o tāo CJ nona kaseni ia moni nei tui fasinga mai malia toa tolo papa i solo mo i le tui fasina ia lena matano malo kaseni le aso nafi ia malo lava ia le alo malia toa tolo papa na usu ia fale fanga i fale alili ia maua loka great grandmother o
puni puao ia mo i lei puni puao ia ma le lua ia li ia o sa mai tai na le ota la le li i solo ia moni lei o ngafa uma lava ia tanoa esen mana ia le ota la tala nei ainga wai la to te mimita ai o la tau ainga tautupu ainga maurunungo le atunu ngai la ia mani ia se taimi lava tanoa fe a taru Samoa o le mena te mana o ai mo tu ai sa fa ile dalo peio peio tu singa kuspa ia mo ku ai fa mau ngi ale nei ke do kana ngoi nga fa inga lo kana ngoi nga fa le tunu mo tu ai kusia fa mau ngi yoi ave pasi mua ko e pasi fa alua ko e pasi fa akoru fa sala lauroa ia e kusa po fe ke olai mo lo laku ole kusia le ku ngu ia mau alo ka nga o le ngu nga au lalo mai le o mea ngar fa misingonga o fa ngu nga e sa ni o ises ia fa tai dava ia le leo ne na fa manuia le tu te me toi tato maftanga toi mo tato vanoa mo le aso tai au mo le fiona te sili ata no ai tu atu e te fa uma mo tato pokalame ata no ma le ava ma fa te ma lo fa te ia to e po mo le sa no ko le nei tai au o te le mona fo ia le wa tilo atu ia le wa fatonu ale le iva nei Samoa but ai le I fa umatu lo la se fa mtana ngele nei tai ia ona ia na no fa lo mo atu fo ile fa mai fo ile I mei o patu mo sa fa ngai fa ia sa ai fa ngai me ai tau ma falta tu no o te lo quella I po le ale matu ole uso le sa tu si mai ia po le tu fine fo le sa tu si mai ai pesa ia fo sa o I te mile tato tala no ai o le te mile tato tala no ai ole vai te mi fo le po le afe I va se lau fitu fa anga I lunga afe se lau val sfur po te mi fa pena ai ia waia o ulesa o le tum mai sa mo le temile il temile le malanga tu foi fa mai na moli ma wina ia le tulanga le sa ia le pangati le sa il tato tunu sa ia ia le tato tunu ai misala le mele o tu tato mai le patu mo e pe o le mo le o il temile le vai mo po le mo a tole o le temile ne sa no ko te mina mo tama fofa pero ko ke le mo ari o lai ai o ri ale me nga o meu o pa ko mo ia mai e fa nga ni sa mo ai ole tele na le fa fita u sai e lo sa fa fita u ni excuse me foi le la u ile la fa u ngai ole me ata pa sai e sa mo fai ole patu mo fa lai patu mo fo ele e fakaleve o le patu mo fo ele falai le capisinga o capisi la poco o capisi vai o tampo passai a pe o le tulanga le na le tatu te fatu sa tu sai nai ia le pangati o le tatu te mau ai ngai le nate ia pe fatu sa ile ne foi vai te mi o tatu ora ma soi fuai au ai o me ele ai mo si me foi le te vai ai vai foi si o ma tua ma tau tia o le tonga tale na te o a fo io o ta vale le ese pensini e fai mo eration fo le pensini pe ese futa la e vai aso e fa so me e fai ki u ka vale ile public works te mi la me fa pena wala sai na e te tiro ala ie o mele na fai u ta vale ai le me fai no feo ai foi le me sai ai ona e matuare ai ama se ele se pensin eu I must admit ole tasi iva fitu ton ole te mina ole oil crisis le sai le la langi ato ia fitu ono fitu o le ia fa fitau di le ole rationing o pensini I to tonu o le tato o to no
so ele mawhaila e tau whapea mai ele ai longa na tupu se me whapea na le na tupu le mele na tele fo i mātou te mori maua mātou le na tupu le fo i le mele na a tiro fo i talo le tupe le malo le na i le nāteimi e le titi uti o matua uti a le se tupe le tunu e le vai fo i lana oka o loa nei pe o leo tātou sapi ai nei le nei vai teimi fo i le so wala it's reality le mele tupu le i le fo i le teimi le na so ele mawhaila ele mawhai it's unfair for somebody pea whapea le i ola mai le nāteimi pea whapea ele i soifua sa mo le nāteimi o nei ai loa le whawhita uni le nasa i le tātou atuno i le nā fwoi teimi o le soifuanga ia manatua ia o le ono lua na tātou tūtu a tasi ai ia o nei mea na tutupu ia po le se fulu tausanga sulima tausanga ia talo mai o na tātou tūtu a tasi ia peo se whaamana lena i le na toe whaapopo atu ai lava i le sui lea sa tusi mai le vaenga lea i o le mea na tupu o le mea na tupu e le mwhaifo na sausisi whapea mai e le tupu le nā mea le na tupu ia tole fo whaftai lava fo i mo le nitai au mo le tātou proklame whaftai ia e lea whaina langa ia e tātou teo ese mea sa tātou sa ngia foi mo tātou proklame ai se te tau e te umea tala noi le nitai au fo i le tātou proklame de fo ua e whaasoa mai le i le vaenga le o te whaftai atu o te namona e te rea se ao o ngā mo i mātou hoi le o lo whaafonga o lo whaangulongo atu pēa i le tātou proklame au e sano le te resa o ngā mase mo i mātou ngā fo whapena fo i ona whaanga i fo i luma i alo mātou fo i loa i le a fo i le tūlanga o le tātou manuu ma wheso o ta inga o ngafa o le tātou o tunu ia pe o le tūlanga le nā leo o lo tau mawhai o lo tau mawhai i amana ia mai ia le vaenga le nei ia whaia se whare a onga le lei ai mese a wheso o ta inga o ngafa o le atunu le ana o lo vave le tupu le tātou o tunu vave foi o na mou atu ia tala tāu o le tātou o tunu o lo whapena lava ona i e le o tutonu o ngā tutonu o le soifuanga o le tātou o tunu ai whaftai tole a fua mo le proklame le nei tai au ia i le whamoe ia le a whapena na manuia fuafuanga o le nei aso ia le tātou au tustusi whaftai ia lo whatasi mai le nei tai au ia o whefo i o e whafonga mai ai ia pete mai mua mai fo i lunga le YouTube ma le Facebook ia whaftai atu i le nei tai au ia ona o le tātou proklame o le atu e fo i mai le tātou proklame ia i le tāo le fitu i le afo le fitu i le tai au ai ia manu te reina le tātou o tunu o atoa i le nei fo i aso ai whaasoi fuia soifuia a tata noa te sa ia na ua tātou whātu tātou sui mai i Samoa ia whapenan whamanuia lava le atua ia tata noa mora na marosi e maua i pere tātou whaasoa whaftai tele tātou autustusi mana au whaafonga e mese foi tātou e fau mainunga tātou pokalame ia e whaamaru rua tu foi to lea fua se upu foi ua pāu papa se whamatalanga a mese foi se langona ia ono sai ia tātou pokalame le whaia mos tangata sto tasi na whai mo tātou lava ia o ngā lava mo sesi a loa lava i lele lei a ua papole fua a loa fo ia maua se mea o ngā le lei ia o nai whasoa ia tātou te whaitete foi tātou te whasoa a ole beauty nei a sao lava whainga le pokalame ia o le tangata na le fia le wha Samoa e mo whale ata te awana toi sui na ngafa sui na ainga ia tātou te vai te le lava le a onga te le fwele manatu saro polisi tātou pokalame la tātou wo te loto i le whaamalamlamaina i o le tala wha Samoa ia matala lo ia tātou i tātou langa whai aso taitasi me la lea te manatu ai mta opu ia lo whapena ana ma whai e to lea fua ma ata noa o na whaasoa ai pe whino tātou whaasoa i me whaaporokeke a wan manuia se tātou atunu ia le amele tātou te le whaasoa whi tātou i wase manuia o tātou ma tātou whanau ma tātou wainga le ase mea i loa au tustusi tusi mai lunga
le as me lo to le fua fa matalatu la se sila fio le ata tenor te sa ia fa so mai mau ai me le mo tato ai nga me se tato i no fafu ele fa pe na por kiki ka tato te tata no ai tato te no le lo to i fale me tu tupu to no i karesia so se mea ava pe la te sa e fa no por kiki ia na eru le va lo na misi tu le fa so ia va mene ia fa so ia le fuio fa mai fa le toi ia fa tai da va mo fa so ia na oni motunga afa mani langona te noa e na ititi ma to le fu i tupu mai le tu lo fa fonga mai ne ai na sina tala lava e patu i tato pukalame e telefo me le sao ia e fa pena nto fa mai no tato pukalame e le sao a va pe foi te lo fina le fitau i mo oe e le danga lote lo o fa fitai le te le e ne por ki kalango al moto Samoa vingo le tua e le sa atu le sosoani le moto Samoa le tu falanganga le o tato amata ono me o tupu monetemi a temi nei ia fa to fa so fu atu ma malo le tato atu no e mesi lava ta mama tina matua le as o nanga wo i el tamo fainga to le fo nei tai au ia fa atu to le tua me uma ia am tanga tato pakalame u fasili mai Yesu ia to ia fai o lo tali po la me lo fasili mai Yesu ia tai au tato fela i le lo fa mananga le tua pe o to so fu ma se o la vai soifua manuia max tato pese fai o tato pokalame fa mole